Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd.
So ni'n treol ffocysu ar newly qualified y dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Oes modd i perchenog minibus Cynyddol, Urdd WRU Hanesyddol. And the owner of the following minibus, please come over to the information tent. CV25 ZXH. Oes modd cael bechgyn Bryn Teg I cael dau ysgolch yna. Bryn Teg boys, please make your way to pitch number 2.
just go. Full, full, full. She's on her own, on her own. Yes, Lana. Back 10, let's move, move, work, work. Nice, well done. Nice, good front line, sir. Game nesaf am gennym un am ddeg. The next game is 2012, 2011, sorry. And against the players best in Britain in the 4-year competition are YGBG on pitch number 1, Cumra High School, Esgogo 1. Academy 3, pitch number 3, Lanarkshire High, Mountain Ascot. Academy 4, pitch number 4, West Northern School, Esgogo 11. Academy 5, pitch number 5, Newbury School, Esgogo London. Academy 12, pitch number 6, Cardiff High, Esgogo Tower. Academy 7, pitch number 7, Esgogo Edin, Esgogo Savera. Academy 8, pitch number 8, Bedford High School, Esgogo Savera TV. Academy 9, pitch number 9, St Ives, Portsmouth County School. Academy 10, pitch number 10, AZ School, O'Neill School. Academy 11, pitch number 11, Esgogo City, Esgogo Bromford. Academy 15, pitch number 11, Academy. The new from the competition of Academy 9, pitch number 2, Cardiff Vale, Kenneth College.
game nesaf am 11. Y next game is at 11 o'clock. And it is blwyddyn wyth yn y Urdd Boys competition. A'r cael fi am pick number 1 is Julian ysgol Rugby. Cael fi 2, pick number 2, Rugby ysgol Rugby. Cael fi 3, pick number 3, ysgol Rugby ysgol Rugby. Cael fi 4, pick number 4, kickoff ysgol Rugby. Cael fi 5, pick number 5, ysgol Rugby.
If a school or individual is missing Nissan and MG car key, please head over to the information to collect. In the boys cheerleading competition, our Kylie E of pitch number 1, St. Julian at Kogoil, Kylie Di, pitch number 2, Briska at Kogoil, Kylie 3, pitch number 3, at Kogoil at Kogoil, Kylie Hedward, pitch number 4, Lily Com at Kogoil, Kylie Kim, pitch number 5, at Kogoil at Kogoil, Kylie Quaid, pitch number 6, St. Albans at Kogoil 2, Kylie Dyke, pitch number 7, Calvin Com, Roseland School, Kylie Oy, pitch number 8, Pencoed Com, Port Halcom, Kylie Now, pitch number 9, Gowan School, Lapan, Kylie Daly, pitch number 10, Corbus 50 at Coca-Cola, Kylie Dina Hayes, pitch number 11, Abertuffian, Ramacom. Please note the following KI declaration by the Women Ladies Club. Please make your way to your position start in the next couple of minutes.
Studley! Kick out your Studley! Rukararat! Rukararat! Here! First one! Bechgyn, Cymraeg! Ron, you should kick off the Studley! Kick off the Studley! Unlock this! Unlock this! Leave it! Cynol, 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 cynol. Archman, archman. Use the 10, boys. Okay, my nesaf after many weddings and exchange at 20 class. And I guess they are effectively known in the year 8 boys competition as Kyrie Eve, number 1, Bring Lebanon at Promotional. Harry Dye, number 2, Living Home at
Ysgol Llanfynwy, Ysgol Maes Gwendraeth. Pairi 9, pit number 9, cyfraddau, Ysgol Ysel. A pairi 10, pit number 10, the Old Tom, Ysgol Gwanta. These are the bond sgiliau gydwyr Hamgen yn wedi. These make the way to the pitches, start at 20 past. Go!
siŵr bod e'n mynd yn deg! Dylan! Ochr un, Dylan!
sure it goes 10. Don't worry about anything flashy. In this wind, just make sure it goes 10. Safety first, Jack. Safety first. Your line. Right, keep the standards the same. Ball. Corner, just go!
Jack. Push up.
send it off.
One girls, water back. Give a little bit more. Hey, give a bit more. Good stuff, well done. Shift it, Chloe, shift it, Chloe. Help her, help her. Good, Chloe. Good girls, well done. I'm not going to him. They knocked it on. Stay strong.
deuddeg a 40. Ymddiheiriadau sy'n bechgyn blwyddyn 8 in the Year 8 Boys competition ar Caeri pick number 1, St Julian, Ysgol Morgana. Caeri 2, pick number 2, Kickoff, Ysgol Hwyl. Caeri 3, pick number 3, Ysgol Promotional, Ysgol Promotional. Caeri 4, pick number 4, kickoff, Ysgol Promotional. Caeri 5, pick number 5, St Robert, Ysgol Promotional. Caeri 6, pick number 6, Ysgol Promotional, Ysgol Gwyngyll. Caeri 7, pick number 7, Cawricom, Port Cawcom. Caeri 8, pick number 8, Kickoff, Rugby. Caeri 9, pick number 9, promotional attack. Caeri 10, pick number 10, Llawer Control, Ysgol Catholig. A Caeri 11, pick number 11, Ragacom, Ysgol Rosetti.
kick it down. He ripped on the floor, he's playing it. Morgan, pick it up. Go on, Pull Morgan. up. Go on, Morgan. Go on. Yes. Come on. Morgan. Morgan. Morgan, brilliant pace. Yes, Morgan. Yes, Matt. Good kick.
Helo a chroeso nôl I Geau Pancana yma yng Nghaerdydd am dydd 4 o'r cystadleuaeth rygbi saith bob ochr yr Urdd. Unwaith eto tywydd braf ac ar cae un heddi. Ni efo St Julian yn erbyn ysgol Bro Morgannwg. A dyma ni te. Kick-off, a tap yn mynd gan St Julian. Dyn nhw ddim yn wastraffu unrhyw amser yma. Ond dafliad mas o'r cae am ddiffyn dda gan Bro Morgannwg. A felly dyma nhw I fynd. Ceisio mynd lawr i'r asgell. O! Jacha rediad lawr i'r asgell di. Ceisio chwilio am opsiynau. Bel yn uchel a pas da. Dal I fynd Bro Morgannwg wythyn nhw chideini bel nawr i'r chwyth. Yn troi, mynd nôl i'r dde. Lle maen nhw efo'r ifau ymosod. A dyma fe, 2-1. A maen nhw'n rydd lawr yr asgell de. A bydd yn i'r cais gynta'r gêm o ysgol Bro Morgannwg. Am gais. Symudiad am yn eddgar. Ond effeithiol. Da bel yn ei ddwylo. Jack, o ti ystyried y gwynt yna ar y grif yn derbyn, okay? Gwrs mod ti'n nelu, 10 metr yn bella. A mae trosiad yn llwyddiannus a am gic. Gan ysgorri'r cais o ysgol Bro Morgannwg. Tîm gryf iawn o ysgol Bro Morgannwg. Di ennill i'r cystadleuaeth Plant Bechgyn blwyddyn 10 yn 2024. Ac felly, gallwch chi ddweud bod ysgol Bro Morgannwg un o ffefrynnau y twrnament heddi. Dyma ni Bechgyn blwyddyn 8 heddi. Gawn ni weld sut maen nhw'n wneud. Ond sgrym mae gan ysgol Bro Morgannwg siawns arall iddyn nhw ymosod. Pasion dda, Jacha gyda bel yn ei ddwylo, maen nhw mor effeithiol. A dyma nhw'n mynd unwaith eto lawr yr asgell di, ond angen troi nôl. St Julian cael rhifau yn ôl naw, a yw Bro Morgannwg yn gallu ffeindio'r wagle. A Jacha nhw chideini'r bel lawr i'r chwyth. Ac am symudiad dda eto gan ysgol Bro Morgannwg o Fari. Jacha maen nhw mor effeithiol da'r bel yn ei ddwylo. Am yn eddgar. Ddim yn fforsio yn y beth. Am yn eddgar, yn pasio, chwilio am y wagle. Dyna'n union be ma dwi'n wneud. Yn trosiad a flwyddiannus tro yma. Ac felly marantais I ysgol Bro Morgannwg, maen nhw yn y blaen, 12-0. Ac unwaith eto, Bro Morgannwg gicio o'r dde I chwyth. O, a mae bel yn llac heb wedi gael ei gasglu gan St Julian. A mae Bro Morgannwg yn cadw'r bel yn y cae. O, mae bel yn bwnsio a pwy fydd yn gasglu bel. Nôl yn y ddwylo, Bro Morgannwg. Dyma nhw'n mynd unwaith eto, ceisio lledaen i'r bel lawr i'r asgell. A dyna be maen nhw'n wneud. O, am ddiffyn da. St Julian, ond traed gyflym gan ysgol Bro Morgannwg I godi nôl syth ar ei draed ar ôl gael ei daclo. Gwaith arbennig unwaith eto gan ysgol Bro Morgannwg. Ac am ddechreuad i'r gêm. A trosiad a flwyddiannus. Just yn byr. Ond ddechreuad arbennig o dda.
gan i'r ysgol o Fari. A mae gic, ni uchel, gynddyfn, ond yn syth mas. Ysgol Bro Morgannwg, dyn nhw ddim... Dwi'n gweld llawer o dîmau nawr yn saith bod boch wastad yn ceisio mynd down y pist, ond Bro Morgannwg ddim ofn i mynd lawr yr asgell. Ddim yn fforsi ei hunain i mynd lawr y canol. Wastad ar ifau ar yr asgell. A mae'n weithio. Y prynaw yma. O, am dadlwythiad dda gan San Julian. A mae Bale yn llac ac yn mynd yn ôl i'r ysgol Bro Morgannwg. A cais i ysgol Bro Morgannwg, bedwerydd gais y gêm. Mae nhw ar dan. Ond cic afleiddiannus gan ysgol Bro Morgannwg, ac felly sgôr yn aros yn 17-0. Arbennig. Hanner arbennig gan ysgol Bro Morgannwg, ond bydd St Julian siomedig at y ffordd wnaethon nhw roi cais pedwerydd yn ei ffwrdd. A fe hyd am yn ei te. Hanner amser yma ar cae 1. Bro Morgannwg yn y blaen. 22 pwynt i ddim. Terwydd braf yma ar cae 1 yng Nghae Poncana yng Nghaerdydd. Di wedi fod yn terwydd braf trwy wythnos. Bach yn dwymach heddiw. Mae wedi bod yn gwyntog iawn trwy gydol yr wythnos. Dal i fod yn eitha gwyntog yn ddim mor wael ar 3 dydd cyn. A dyma ni te St Julian yn y di yn barod am yr ail hanner. Bydd angen ymateb enfawr ganddyn nhw os maen nhw moyn gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Dyma ni te yn rhif 12 St Julian. Ben i Riley, cician i bant. St Julian yn awyddus i gael y bel yn ei ddwylo. Dyn nhw wedi cael unrhyw meddiant mor belled, a dyn nhw ddim wedi cael unrhyw meddiant eto oherwydd mae Bro Morgannwg yn trwy. Yn ddechrau'r ail hanner fel dyn nhw wedi gorffen i'r hanner gynta. Gais arall i ysgol Bro Morgannwg. Dan y pist. A trosiad llwyddiannus i gyd fynd ar gais. Dau 19 i ddim yw'r sgôr ar cae 1. Amser nawr i Bro Morgannwg. Yn ôl i St Julian. A mae gic yn byr. A nath y bil gael ei bwrw ymlaen. Na, dwi dal yn y llaw. Dal yn y ddwylo o St Julian. Bale di roigo. Ond mae'r dyfarn ar y mynd nôl. Y bwrw ymlaen. Felly scrum i St Julian.
Dim ond yr ail flwyddyn mae St Julian yn cystadlu yn y cystadleuaeth rygbi 7 bob ochr. Felly dal yn eitha newydd. I'r gêm ma. Felly Alex Waitlin i roi bel I mewn. Ac amrediad ma gan St Julian, a maen nhw'n trwyddo am y tro gyntaf yn y gêm. A nhw'n gallu cael y bas bant, maen nhw'n gallu. A mae'r bel di cael ei chyleini lawr i'r dde. A nhw'n gallu cadw'r meddiant. Daclwyddiad gan ysgol Bro Morgannwg. Siawn sgorau'r gêm o'r belled gan St Julian. Cian Mallet gyda'r rediad. Mae'n bel gael ei gallu. A dyma Bro Morgannwg nawr yn dorri lawr yr asgell dde. Ac o dan y pist, maen nhw'n mynd unwaith eto. A chweched gais y gêm I Bro Morgannwg. A drosiad llwyddiannus. Bro Morgannwg di fantais o 36 pwynt. 36 I ddim y sgor ma. A bounce. Bounce lwcus I ysgol Bro Morgannwg yn syth o gic. A mae hynny yn symio lan y gêm I ysgol Bro Morgannwg, dwi'n meddwl. Ond drosiad aflwyddiannus na. Felly y sgôr yn aros 41 I ddim. Dwi'n meddwl bod y bounce na di gynrychioli sut mae'r gêm wedi mynd. Cic eitha byr unwaith eto. A dacl grif yn yr awyr ac unwaith eto. Mae'r bel yn y ddwylo o ysgol Bro Morgannwg sydd wedi domineiddio y gêm ma. A bel wedi cael ei daclan na ac mae'n llac a mae bel wedi cael ei bwrw ymlaen. Ac felly sgrym I St Julian. Amser I St Julian jyst I gael bach o meddiant ma. Roedd rhai bwysau arall un allan ddiffyn. A mae'n sgrym glân I St Julian. Ac amrediad bwerus iawn ma gan Connor Hill. Nhw'n barhau I fynd nawr. Ond datglwyddiad unwaith eto gan ysgol Bro Morgannwg. Dyma nhw'n ddod eto. Ac am dacl gan St Julian. Wedi achosi I bel I gael ei bwrw ymlaen gan ysgol Bro Morgannwg. A dyna chwiban ola. Sgor terfynol a chai 1. Ysgol Bro Morgannwg 41. Ysgol St Julian ddim. Traffig unffordd trwy gydol y gêm. A wedyn mae'r tîm o Fari eto di ennill. Ysgol Bro Morgannwg yn fuddigol ar cai 1. 41 I ddim.
Lo a chroeso nôl I cae 1 yma yng Ngheuau Poncana yng Nghaerdydd. Dyn ni efo bach o derby heddiw. Hwlffordd yn erbyn Coleg Sir Benfro. 2 dîm o Sir Benfro. Stadlu yn erbyn ei gilydd yma. Yn y cystadleuaeth blwyddyn 2013 merched. Dyma Coleg Sir Benfro. Siaredig yn dyfn mas o'i hanner. Chwarae gêm braglis ma. Dal. Bel yn ei ddwylo. Keir Edwards. Daclwyddiad o na. Doedd y ddyfarnwr ddim yn offi be. Nath Eddie weld. A felly, kick-off I Sir Benfro. Mae'n gymryd ein gyfle yma. A dyma nhw'n ymosod, da gyflymder. A ffwyr, dyma Sabrina Simani Rodriguez. Bas I Sophie Jarrett, ond am dacl yn y funud ola. Gan Hwlffordd. Ceisio sefyll I grif ei linell am ddiffyn. Ac yn ennill, kick-off. A marddon gosfa o City am ddiffyn fyna gan Hwlffordd. Ond Basiac yn dal gyda bel yn ei ddwylo. Carys Kennyford. A mae hi'n lawr. Lawr yr asgell. Mae hi'n I ffwrdd. Ac o dan y bist mae hi'n mynd. Am gais. Yn dod yn syth. O. Wel, syth o'i llinell I hun. Arddangosfa arbennig o City am ddiffyn ennill y kick-off. Ac yn syth I ymosod. A roedd y gyflymder a ffwyr gan Carys Kennyford. Rhi gyflym I Coleg Sir Benfro. Ond Joshua aflwyddiannus ni. Felly, sgôr yn aros. A'r Hwlffordd 5, Coleg Sir Benfro ddim. Felly, Hwlffordd I gicio nôl yn ddwylo o Coleg Sir Benfro. A dyma Coleg Sir Benfro yn dod. 2 dîm yn edrych yn gryf pan maen nhw'n ymosod. Mae'r bel di cael ei bwrw mlaen na gan Lyra Richards o Coleg Sir Benfro. Ac dyna'r siawns yn mynd iddyn nhw unwaith eto. Edrych yn dda pan maen nhw'n ymosod Coleg Sir Benfro, ond mae'r linell am ddiffyn Hwlffordd yn gryf iawn. Felly sgrymu Hwlffordd. Ond I gael ei daclwyddi gan Coleg Sir Benfro. A dyma Lyra Richards ond am dacl unwaith eto gan ysgol Hwlffordd. Bel yn gael ei algylchu nawr. Coleg Sir Benfro parhau I fynd. A dyma Sophie Jarrett. Wedi cael mor agos. Dim ond munud yn ôl. Ond mae hi'n gael ei gais ma nawr. Dyn ni nôl yn gêm gyfartal yn y dderby Sir Benfro. Ond Joshua aflwyddiannus ac mae'r gêm yn ars yn gyfartal yn 5-5. Ac felly, yn Coleg Sir Benfro
yn y glas golau I gicio o'r dde I chwyth I hylffordd yn y diaff o'r ffordd. Felly yn y ddwylo o ysgol Hwlffordd. O, dyma rediad bwerus iawn gan Aria Evans. A mae Aria Evans yn trwyddo yn syth o'r gic. Ac am ymateb gan ysgol Hwlffordd. Ac am rediad gan Aria Evans. A dyna sut I ymateb ar ôl roi cais I ffwrdd. Just cyn hanner amser. Ac mae'r josiad yn llwyddiannus. Ac felly 7 bwynt yw'r mantes I ysgol Hwlffordd. 15 yn y blaen. A cic per ond I gael y bwrw ymlaen gan Coleg Sir Benfro. Ac felly kick-off arall naw I Hwlffordd. Dan ni'n llawn seren Anghiau Poncana yn gwylio'r cystadleuaeth yma. O Simon Easterbiler yma ar dydd Llun. Newydd gweld Sam Costello yn cerdded. Yn cerdded o gwmpas, cae 1. A fel yn jycho ar y rediad yma gan Amelie Hounsell. A'r thrydydd cais yn mynd I ysgol Hwlffordd jes cyn hanner amser. Amelie Hounsell y tro yma. Llawn ser oddi ar y cae yn gwylio'r cystadleuaeth. A llawn ser ar y cae. Yn enwedig ar cae 1 ar y munud. Ysgol Hwlffordd am hanner gynta. Dyn nhw wedi gael. A mynd mewn I hanner amser gyda mantes o 14 bwynt. Y sgôr at hanner amser. Hwlffordd 19, Coleg Sir Benfro 5. Felly dyma ni nôl am yr hael hanner. Coleg Sir Benfro naw I gicio o chwyth i'r dde yn y glas golau. Sophie Jarrett, sgorio'r gais
I gicio. I ddechrau ail hanner i man. Ac mae'r gic yn ber lle. Mae'n mynd i bownsio. A mae'n mynd i bownsio yn y ddwylo o Sabina. Samani Rodriguez. Ac amrediad gan Samani Rodriguez. Nawn y pist mae hi'n mynd. Ac am ymateb gan Coleg Sir Benfro. Nôl yn y gêm. Am ddechreuad i'r ail hanner i Coleg Sir Benfro. Trosiad llwyddiannus i gyd fynd dar gais. Deuddeg pwynt ar y bwrdd i Coleg Sir Benfro. A nawr mae mantais yn ei leihau i dim ond 7 pwynt. Bydd y bel yn bwns am yn mynd nôl. Llun a llawn y ffordd. Felly Hurthfalls. Rwy'n ni bant. Unwaith eto. O, ac am gan Anna Regan. Ac am yr ediad syth yn y gornel chwyth. Am gais gan Anna Regan. Nawr, ddiddorol iawn. Mae'r dîm yn galw hi ei chwaraewr mwyaf ddiog yn y dîm, ond doedd dim byd yn ddiog am yr ediad na yn y gornel chwyth. Trosiad aflwyddiannus. Ein bron agos. Ond ymateb arbennig o dda gan Hwlffordd ar ôl roi gais i ffwrdd yn erbyn nhw a ddechrau'r ail hanner. Ond nôl yn y sedd ar unawr yw ysgol Hwlffordd wrth i nhw ddechrau'n ni bant. Unwaith eto mae bel yn mynd nôl i llinell hanner ffordd. Siawns i Coleg Sir Benfro i ymosod unwaith eto. Meddwl ac bydd hyn siawns olaf iddyn nhw i ymosod. Asgorio gais os maen nhw moyn rhywbeth mas o gêm, ond da nhw di daro bwrw bel ymlaen. Ac felly sgrym nawr i ysgol Hwlffordd. Siawns iddyn nhw jyst rheoli'r bel, rheoli'r mantais, cadw'r bel yn ei ddwylo. Ac efallai selio'r buddugoliaeth iddyn nhw. Wedi bod yn gêm agos yn y ddarbu Sir Benfro mor belled. A dwi ddim yn josod eto, dal 45 munud ar ôl. Ac mae sgym yn glân, a dyma Hwlffordd yn ddod unwaith eto. Diolch ar yr ediad gan Jamie Fenn. A nôl yn y ddwylo o Savannah. Savannah Moca dan y pist. Ac yn sicr di selio y buddugoliaeth i ysgol Hwlffordd. Yn ogystal â chwarae rygbi, Savannah Moca yn hyd yn oed yn bocsio. Dach chi'n gweld lle mae hi'n cael ei bwero. Bocsio rygbi a oedd ni'n rediad bwerus. Yn ymosod yn erbyn y llinell amddiffyn Coleg Sir Benfro. Am gais. A dyma nhw nawr. Ennill i bel yn ôl. Sgrym nawr i'r Hwlffordd. Jamie Fenn. Rhoi bel i mewn. Y deifiwr awyr proffesiynol. A dyma hi'n pigo lan y bel ac yn sgipio trwy'r llinell amddiffyn Coleg Sir Benfro. A gais arall i ysgol Hwlffordd.
Jamie Fenn. Deifio yn yr awyr, a deifio dros y llinell gais. Siosiad llwyddiannus I gyd fynd ar gais. A dyna fo. Hwlffordd dim mantais nawr o 26 pwynt. A mael hanner. Mae Hwlffordd I gael. O, kickbyr, a felly nôl I llinell llan y ffordd dyn ni'n mynd. Fach nhw'n yn colli ei draed na. Felly, bel yn y ddwylo o Sophie Jarrett. A mae hi'n mynd moyn yn gaflym. A mae hi'n redeg yn gaflym. Trwy llinell am ddiffyn Hwlffordd. Ac felly gais arall nawr I Coleg Sir Benfro. Ond ydy yn rhy hwyr. Geisio ddod yn ôl. Felly mae trosiad yn llwyddiannus. A felly 19 bwynt ar y bwrdd I Coleg Sir Benfro. Dal I fod yn dreulio yn 19 bwynt. Ooh, bounce. Oh, mae edyn. Hwlffordd o, edrych am y rediad gan Carys Kennyford. Cam i'r chwys, cam i'r dde, ac yn redeg syth dan y pist. Ac am gais I Hwlffordd. Siosiad llwyddiannus gan Hwlffordd. Ac felly dyna'r dyfarnwr yn chwythu y chwiban ola am ffordd I diweddu'r gêm. Ac felly sgwr tyfynol ar cae 1. Hwlffordd 45. Coleg Sir Benfro 19.
Helo a chroeso nôl I Geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Cystadleuaeth rygbi 7 bobach o'r Urdd. Cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 8 rhwng Lewis a Bryn Cilinog. Lewis yn y di yn barod I ddechrau ni bant. Gicio o'r chwyth i'r dde. A Bryn Cilinog ma yn ei glarsa di gyda'r bêl yn ei ddwylo. Pas bach yn llac mynd yn tu ôl. Bryn Cilinog dal yr bêl yn y ddwylo. Gicio ar ei gyflymder ar yr asgell dde yma. Mae o'n dal yn mynd, Josh Oldham. A Josh Oldham dan y bist am rediad. Am gyflymder. A oedd Bryn Cilinog di ddweud Josh Oldham red o'r cyflym iawn ac yn rhedeg yn galed un o'r ymysodwyr bennaf y dîm ac oedd yna di ymddangos yn glir yn yr ymysodiad yna. A Bryn Cilinog te I ddechrau ni ffwrdd unwaith eto. Chacha ar amddiffyn. Gythio Lewis yn ôl. O, amrediad da yna gan yr ysgol Lewis. Wrth I nhw geisio ffeindio'r bylchau. Yn ei linell amddiffyn. Ysgol Bryn Cilinog. Harry, get out! Yn ddod unwaith eto. Harry, get out! Stay out, Harry. End man, end man. Dal gyda'r bêl yn y ddwylo. O, edrych am yr ediad bwerus ma gan yr ysgol Lewis. Ond y bêl di gael ei bwrw ymlaen. A nawr mae Bryn Cilinog yn trwyddo. Mas i'r asgell a dyma ysgori'r gais. Josh Oldham. Ac mae'n mynd I gael ei ail gais o'r gêm. Dan y bist mae o'n mynd. Good from the restart, Hudson. Well done, Ollie, well done. A Josiad llwyddiannus I gyd fynd ar gais. Am ddechreuad I ysgol Bryn Cilinog. Am ddechreuad i'r 6 Josh Oldham. 14 I ddim y sgôr ar cae 1. It's up to them to do the jobs, yeah? You stay out. Felly, sut gall ysgol Lewis ei ymateb? Sut gallen nhw ymateb? O, ac amrediad! Gryf iawn gan ysgol Lewis. Ffeindio gap yn linell amddiffyn Bryn Cilinog. Dan y pist ma nhw'n mynd. A mae ysgol Lewis nôl yn y gêm. Mae'r gêm nôl yn y balans. 14-7 y sgôr am ymateb gan ysgol Lewis. Dîm dalentog hefyd dy ysgol Lewis. Llawn chwaraewyr dan 13 penallta. Dyma Harry Thomas hefyd chwarae dan 13 I Bontypridd. Felly, llawer o dalent i'r ysgol Lewis. Ond hefyd, llawer o dalent i'r ysgol Bryn Cilinog. Fel dyn ni'n gweld ma, gyda'r ediad gryf. A maen nhw'n mynd I gael gais arall. Ac y tro ma, mae'n Jack Bull. Prif redwr ymosodol y tîm. A hefyd yn gallu amddiffyn hefyd. Ond am ymateb gan ysgol Bryn Cilinog. Just yn rhoi nhw bach o len ar Ian Adley. Ar ôl gais na gan ysgol Lewis. Ddim yn nhw I ddechrau ni bant eto. O, yn y bêl di gael ei bwrw ymlaen. A nawr mae Bryn Cilinog
And y sedd ar ei ma. Y prynawn ma. A Jacka. Ar y Cami. Ond Bale di gael ei bwr ymlaen. Ond mae'n mynd nôl i ysgol Bryn Cylinog. Oli Davies ma. Bale yn gael ei ledeini mas i'r chwyth, ond ceisio mynd nôl i'r canol. Ma Bryn Cylinog. Dyma Jack Bull. Yn ddwylo o Hayden Jones. Methu ffeindio'r wagle, felly mae'n mynd nôl i Jack Bull. Mas i asgell dde. O, Jacka! Am bounce na. Ond Bale wedi daclwydd i gan Ysgol Lewis. A nawr mae'n siawns i Ysgol Lewis i ymosod jyst cyn ar amser. Bydd yn enfawr os gallen nhw sgorio cais jyst cyn ar amser. Ac mae'n edrych fel ei fod nhw am dan y pist. Mae'r U13 yn mynd. Am amser enfawr i sgorio ailgais jyst cyn ar amser. Ysgol Lewis nôl yn y gêm. Cais trosiad llwyddiannus. Dim ond 7 pwynt nawr yng y ddwy dîm. Kick now yn syth i Bryn Cylinog. Mae Bale yn llac a mae Ysgol Lewis syth ar y Bale. A dyma'r U13 na sgoriau ailgais iddyn nhw. Bale di mynd yn ôl y dyfarnwr. A kick-off i Ysgol Lewis. Mae'n gymryd e'n gyflym. A scrum jyst cyn ar amser. Meddwl bydd hyn yn amser enfawr yn y gêm. Ysgol Lewis yn gymryd e'n gyflym. Pasio fe i'r asgell de. Gall i'r 13. Gal cais all na. Am ddiffen da gan Bryn Cylinog. Ysgol Lewis chwilio am y wagle. A mae i'r U13 di ffeindio fe. Ond i gael ei dal i fyny. Ac am ddiffen gan Ysgol Bryn Cylinog. Hayden Jones fyna yn dal y Bale i fyny. A dyna fo te. Dyna chwiban am hanner amser. Bryn Cylinog di'r fantais. Mynd mewn i'r hanner amser. Ond mae'r gêm dal yn y balans. Gêm agos iawn rhwng ddwy dîm gryf iawn. Felly y sgôr at hanner amser. Bryn Cylinog 21. Ysgol Lewis 14.
A dyma ni nôl te am yr alhanau rhwng Bryn Cylinog ac Ysgol Lewis a cae un yng Nghaeau Pancana yma yng Nghaerdydd. Diwrnod braf. O! Ac am gais braf. Jack Bull dan y pist am ddechreuad i'r alhanau i Bryn Cylinog. Dros y pist ma o'n mynd Jack Bull efo'i ail gais o'r gêm. Prif redwr ymysodol y dîm, fel ydych chi wedi gweld na, lle ysgorio gais. Ysgol Lewis nawr, yn fy siwns i ymosod. A maen nhw'n ymosod yn bwerus iawn. Nad nhw gallu ffeindio'r wagle. O, mae nhw bron di wedi. O, yna'n bas gyflym. Meddwl yn gyflym, a mae Ysgol Lewis nôl yn y gêm. Guys, tîm sy'n ymateb yn dda iawn yw Ysgol Lewis. Dair waith na maen nhw ymateb. Ar ôl gais gan Ysgol Bryn Cylinog. A fel canlyniad, nhw wedi aros yn y gêm. Trwy gydol y gêm. A felly peidiwch yn mynd yn yr le. Gall y gêm hon mynd yn yr le. O, nath i bit i bel gael y bwrw mlaen. O, mae chwaraewr wedi... Mae Ysgol Lewis di chwarae arno. Dewisiad diddorol iawn na gan Ysgol Lewis. Nhw'n meddwl ddim yn chwarae am y gic-osb. Diddorol iawn. A felly, tafliad nawr i Ysgol Lewis. Siawns a chi ymosod. Dim ond teiliol gan 7 pwynt. O, edrych ar i'w 7 yn mynd. Edrych ar i Jay dawnsio. Dyma'r i'w 3 i Ysgol Lewis ar y llawr. Chi'n eich am ddiffyn Bryn Cylinog. Aros yn sefyll yn gryf. O, na'n daclwyddiad gan Ysgol Bryn Cylinog. A Tom O'Flaherty sy'n mewn. Ac yn redeg o dan y bist. Gweithio'r galed yn y dîm. Wastad yn rhoi cant y cant. Bob gêm. Maen nhw'n galw fe y terrier yn y dîm. Ac mae'r terrier di gais. A aw hynny gais sy'n selio y buddugoliaeth i Ysgol Bryn Cylinog. Felly, mantais o 14 bwynt i'r dîm o beddau ym Mhontypridd. Ysgol Bryn Cylinog am berfformiad. 2 dîm yn mynd amdani ac yn ymateb yn anhygoel i ei gilydd. Llawer o geisiau di sgorio gan y 2 dîm. A dwi'n siŵr byddwn ni'n gael mwy o geisiau yn y gêm ma. A ddim drosodd eto. Yn y ddwylio o Josh Holtham. A mae o'n dal i mynd ac yn basio i Leo Woodard. Ac Leo Woodard
dros y llinell i sicrhau fuddugoliaeth i Bryn Cylinog. Leo Woodard, chweir newydd i'r rygbi saith bob ochr. Ond oedd dim angen llawer o amser i setlo i mewn. Bryn Cylinog yn dal ati. Cic dyfn. Mas am tafliad i mewn nôl i'r cae. Ysgol Lewis. Taflu i mewn. Dyfn yn ei hanner. O, a Thig Bale mynd yn ôl. Mae Bryn Cylinog, Thig Bale yn ei ddwylo. A nhw wedi croesi llinell. Cais i Tom O'Flaherty. Ail gais o gêm i'r rhif saith o'r Bryn Cylinog. Ail gais i'r Terrier. Ond kick-osp a flwyddiannus. A dyna chwiban ola ar cae 1. Bryn Cylinog yn fyddigol yn erbyn Ysgol Lewis. Y sgôr terfynol Bryn Cylinog 45, Ysgol Lewis 21. Joe.
Helo a chroeso nôl I cael un yma yng Ngheuau Pontcana yng Nghaerdydd am y tournament rygbi 7 bob ochr. Ar y cae un, da ni efo Coleg Gwent yn y coch a Coleg y Cymoedd yn y du a gwyrdd. Tafliad gynnar nawr I Coleg y Cymoedd ma. I ddechrau gêm. Tywydd braf o'n gwyntog. O! Ac amrediad gan Coleg Gwent. Datglwyddiad yn syth o'r tafliad. Ac gais gynnar iawn gan Coleg Gwent. O, trosiad aflwyddiannus. Nagos. Ac felly, mantais gynnar iawn gan Coleg Gwent. Dyma ni te. Coleg Gwent. I ddechrau ni bant unwaith eto. Am ddechreuad i'r dîm yn y coch. Sienna. Momac. I ddechrau ni bant. A siawns I Coleg y Cymoedd I ymosod. Dal yn ddyfn yn ei hanner. Owen Siws yn ceisio riglo ei ffordd rownd am ddiffyn Coleg Gwent. Ar y llinell am ddiffyn yn aros yn gryf. Aw hynny'n daclwyddiad da Gwent. O, mae Owen. Daclwyddiad da Gwent. Safle da iawn. Yn y ddwylo nawr o Lucia Capatua. A dyma Coleg Gwent yn parhau I ddod. Dyn nhw'n sidein i'r bil. Cisio mynd dan y beast. A ma nhw'n croesi llinell. Ail gais I Coleg Gwent. Dechreuad arbennig i'r gêm a dwi'n credu Izzy Perry gyda'r gais. Trosiad llwyddiannus I gyd fynd ar gais. Tegan Bendel am ddihiriadau o Coleg Gwent. Coleg Gwent un yn ffefrynnau yn mynd mewn i'r cystadleuaeth ma. Merched blwyddyn 2013. Yn wedi ennill y cystadleuaeth cwpan Merched blwyddyn 2013 a 2022. 2023 a 2024. Felly ffefrynnau gryf mae Coleg Gwent yn y cystadleuaeth ma. A maen nhw efo sgrym ma. Sgrym mewn gan Seren Matthews. O, am cam gan Seren Matthews ag allan. Allan i'r asgell. Mae Coleg Gwent yn mynd am ei thrydydd cais o'r gêm. Cam I ar Joseph lle ma Seren Matthews. Ac am bas effeithiol i'r asgell. I lwyddo, sgorio. Trydydd cais. Coleg Gwent. Coleg Gwent 17. Coleg y Cymoedd ddim. Traffig un ffordd mor belled yn yr hanner gyntaf yma. Felly Sienna mwy o mac. Dechrau ni bant unwaith eto. Trycha pa mor gyflym. Ma llinell am ddiffyn Coleg Gwent then. Ceisio am ddiffyn Coleg y Cymoedd. O, ac am dacl a gan Megan Thomas. Coleg y Cymoedd dal ar y bil ma. A ma nhw beidio I roi I fyny nhw Coleg Gwent ac am daclwyddiad. A Joseph llinell nawr da Angharad Thomas am ei ail gais o'r gêm. Dan y pista to ma.
Ac yna, siosiad llwyddiannus wedyn gan Sienna McCormack. Megan McCormack, y person fwyaf galed a meddai yn ôl y gyd chwaraewyr. A dyma nhw'n ddod unwaith eto, Coleg Gwent. Tro yma, mae yn Megan Thomas yn cisio mynd i ganol a Jos i llinell ma o'n mynd. Mor bwerus. Megan Thomas. Coleg Gwent. Am berfformiad yn yr rhan y gyntaf yma. Ac wrth gwrs, trosiad llwyddiannus gan Sienna McCormack. 31 i 0 y sgôr. Ac ar ôl y berfformiad yma, gallu ddisgwyl Coleg Gwent i fod yn y rownd derfynol. Unwaith eto, fel o'n nhw yn 2022, 2023 a 2024 yn y gystadleuaeth merched blwyddyn 2013. A peidiwch ag anghofio, dyn ni heddiw. Ni hefyd heddiw gael y gystadleuaeth. Bechgyn blwyddyn 8. Dyma Coleg Gwent yn dod unwaith eto. Lari asgach chwytho, maen nhw moyn mynd mewn i'r canol. Megan Thomas, Bel yn Llacan wedi cael ei bigo i fyny. A draws y llinell. Mae Carly Perryman yn mynd. To Carly Perryman i ymuno mewn ar y hwyl. Trosiad llwyddiannus arall. Ac at hanner amser y sgôr. Coleg Gwent 38. Coleg y Cymoedd ddim. Helo, a chroeso nôl i'r gêm rhwng Coleg Gwent a Coleg y Cymoedd. Cystadleuaeth y merched blwyddyn 2013 ac yn syth mae Coleg Gwent yn ymosod. Drych ar y rhifau, drych ar y gyflymder. A mae Megan Thomas a mynd i croesi llinell na am ddiffyn arbennig gan Coleg y Cymoedd. Yn dal i sefyll, dal i fyw. Mae Bale dal efo Coleg Gwent. Sech pa mor gyflym maen nhw yn i ailgylchu'r Bale. A Seren Matthews dros y llinell. Perchenwr Sglodion. Siop Sglodion. Yw Seren Matthews. Ac unwaith eto, mae Seren Matthews yn danfon yr amddiffyn Coleg y Cymoedd i siop Sglodion.
Trosiad. A flwyddiannus ac felly Coleg Gwent 43 I ddim. Dechrau hanner fel o'n nhw wedi gorffen y hanner gynta. Momentum dal I fod ar ochr Coleg Gwent. A maen nhw'n mwynhau eu hunain yn yr hael ma prynhawn yma. A siawns Coleg y cymoedd nawr I ymosod. Gall nhw wneud, dyma Owen Siws. Dal I fynd. Rhediad gryf gan Ria Cafiel. Dyma nôl I Owen Siws. Rhediad da. Bwrw mewn I amddiffynnu'r Coleg Gwent. A dyma nhw. Mynd Coleg y cymoedd. Spel dda o meddiant ma, maen nhw'n mynd am y gic. Yn digon o bwysau. A Coleg y Gwent, a dyma'r tîm yn coch. Yn ymosod lawr yr asgell chwyth. A maen nhw mewn. Catrin Williams yn ymuno I mewn ar hwyl. O dan y pys. Catrin Williams. Moyn fod yn gerro'r bws. A mae hi'n sicr yn gyrru Coleg Gwent I fuddugoliaeth y prynhawn yma. Trosiad llwyddiannus arall. A dyna fo. Sgwr tyfynol. Ni 'di cyrraedd 50 pwynt. A dyna'r gêm. Sgwr tyfynol. Coleg Gwent 50. Coleg y cymoedd 0.
Helo a chroeso nôl I geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Lle dyn ni efo cystadleuaeth bechgyn blwyddyn wyth yn y rygbi, 7 bob ochr i'r Urdd. Ar y munud, Sant Julian yn y D yn erbyn Risga yn y D a Melin. Dyma Risga nawr ar y bêl, ond methu gadw'r bêl yn y ciau. Will go yn gadael hynny. Llithro tre ddwylo ac felly tafliad I mewn I Sant Julian. Rhif 50, Louis Tofi. Taflu'r bêl nôl yn y cae. Yr is-gapten. A dyma Benny Riley, y capten. I St Julian. Ceisio mynd lawr yr asgell dde. Ond taflia, wedi cael ei daflu mas o'r cae gan Joe Harrington Smith o Risga. Am ddiffyn gan Harrington Smith. Felly bêl nôl yn y ddwylo Risga. Yn y dywydd braf yma yng Nghaerdydd. A nawr maen nhw efo rhifau mas ar y dde. Dyma Risga'n dod. A nhw'n cael y gyflymder I mynd lawr asgell dde. A maen nhw yn Liam German. Liam German lawr asgell dde. A mae o efo y gyflymder. A dan y pist mae o'n mynd. Ac am gais gan Liam German. Dechrau'r ediad yn y hanner ei hun. Ac syth dan y pist. Siosiad llwyddiannus ac am ddechreuad I ysgol Risga. Felly, ysgol Risga I gicio'r dde I chwyth. Jake Walters gyda'r cic. Ma'n uchel. Wedi cael ei cadw I mewn gan Will Go. A mae St Julian nawr ar y bêl. Cic-osb nawr yn erbyn Risga. A mae Sant Julian moyn mynd yn gyflym. Tafarnwr yn galw nhw nôl. A naf ar y cae. Edrycha ar y cefndir na. Gallu gweld golau Stadiwm Gerddi Sophia ac canolbarth Caerdydd yn y cefndir, am gefndir i'r gystadleuaeth I ngeau Poncana ma yng Nghaerdydd. Wastad yn cael ei helpu gyda'r tywydd braf. Maen nhw'n gwyntog fel gallwch chi gweld gyda'r fflagiau o flaen y stand. Ond am wythnos dyn ni wedi gael o ran y dywydd. Wastad yn creu digwyddiadau fel hyn. Mor braf pan mae'r tywydd yn braf. A roedd hynna wedi cael ei gweithio'n dda gan Sant Julian. Yn brwydro I mewn I hanner Risga. A siawns nawr I Sant Julian I ymosod ar linell am ddiffyn Risga am y tro gyntaf gêm, ond mae'r bêl yn llac a daclwyddiad nawr I Risga. A bêl di gael ei bwrw ymlaen gan Sant Julian. Bêl dal yn ddwylo Risga. Scrum I Risga mewn gêm agos iawn ar cae un ma. Scrum yn haglus. Amser I ailosod y scrum. Jake Walters. Rhoi'r bêl I mewn.
O, mae Sant Julian. Di daclwydd ar bêl. A dyma Sam Silux. Chachar draed Sam Silux ma. Parhau I fynd. Ond cael ei dal I fyny ac allan o'r cae, ond kick-osp dros yr ysgwydd. Mae dyfarno ddim moyn Sant Julian mynd yn gyflym. Mae Louis Tovey yn ceisio protestio. Ond dyw dyfarno ddim yn gael ei o gwbl. Dim sy'n dreulio, maen nhw moyn. Mae rhai gyda hyn, ond Bale I gael ei gicio mas am tafliad. Louis Tovey rhoi'r Bale I mewn i'r ddwylo o Connor Hill. Ddim yn edu, a croesi llinell ma Louis Tovey. Louis Tovey, is-captain St Julian. Am ymateb I gan St Julian. Mewn gêm agos iawn yma ar cae 1. A bydd yn trosiad aflwyddiannus. A felly, rhisga dal efo'r mantes o 2 bwynt. Yn arwain o 7 bwynt I 5. Dim byd I wahanu'r ddwy ochr mor belled. Gêm agos iawn. Dyn ni am gael ail hanner gyffroes. Gêm gallu mynd unrhyw ffordd dwi'n meddwl. Dyma risga efo'r meddiant. Lledein i'r bêl mas i'r chwyth. O, gam. Ond dacl gryf dros yr ysgwydd. A Liam German. Sgorio'r gais i'r ysga, just na fe ysgwydd ar ôl y dacl na. Dyma'r ysga yn parhau I fynd. Parhau I ymosod. Yn drach ar y beisau gan Sant Julian, ond mae'r ysga wedi ddod mas o hynny'n dda. A mae'r bêl lawr i'r asgell de. A dyma Will Go yn mynd. Ewn gael y gyflymder. O, amddiffyn arbennig gan Sant Julian. Ac mae'r bêl yn llagon wedi cael ei bigo I fyny gan Harry Waite. A'r meddiant dal dy'r ysga. Maen nhw'n parhau I ddod ewn nhw dros y llinell na. Mae bêl di gael ei bwrw ymlaen. Dwylo ar ben Jake Walters. A mae dyfarnwr yn chwythu am hanner amser mewn gêm agos iawn. Ac felly sgôr at hanner amser, risga 7, Sant Julian 5. Dyma ni am yr ail hanner ar cae 1 yng Nghae Poncana yng Nghaerdydd. A
Risga'n syth. Dy'r bwysau ar St Julian. Taclau gryf. Wel, tacl gryf unwaith eto. And St Julian on pas Hiac. A wedi cael ei bigo I fyny gan Will Go o Risga. O ambas I Ashton Lee Williams. Yn amddiffyn dda gan St Julian. Yn dal ati. Jake Walters nawr. O, be o daclwyddiad. Ond be wedi cael ei bwrw mlaen cam sefyll. Gan St Julian. A dyma Risga'n dod o ambas I Liam German. A mae Liam German yn croesi'r llinell am ei hael gais o'r gêm. Risga nawr Di Mantes. O, mae'n aros I 7 pwynt. Siosiad aflwyddiannus. Felly sgor yn aros y 12 pwynt I 5. Cic uchel a ddyfn gan Risga sy'n geisio rhoi bwysau nawr ar St Julian. A maen nhw wedi wneud hynny. Ond da iawn gan Sam Yalland. Ond bel yn Hiac. Ond Liam German methu gadw ar y bel, ond mae'r bel wedi mynd yn ôl y dyfarnwr. Felly meddiant dal efo Risga. Ond daclwyddiad nawr, a mae bel mewn dwylo St Julian. Ond bel I gael ei bwrw ymlaen am Charlens. Ond tacl da. Dyma Risga yn parhau I ddod. Liam German ceisio gael y bel I mas I Ashton Lee Williams. A mae'n pigo lan y bel. Ac ar draws y llinell gais. A fydd hynny'r gais sy'n selio'r buddugoliaeth I ysgol Risga. Joshua anlwyddiannus. Ac felly, mantais o 12 pwynt. Risga, 17. Ysgol St Julian, 5. Gêm agos iawn yn yr hanner gynta. Yn yr ail hanner. Traffig un ffordd. Gan Risga. Cic dyfn uchel arall a mae'n bwnsio. A syth yn y ddwylo o Liam German o Risga. O, ac am pas ffug gan Carter Thomas. Ac mae'n cael y pas I bant I Joe Harrington Smith. Liam German. Nôl yn y ddwylo, Jake Walters. Carter Thomas yn cael, guys. A pas I Jacob Trebek. Down y pist. A mae Risga yn redeg I ffwrdd da'r gêm yn yr ail hanner ma. A Jake Walters cicio am josiad lwyddiannus. Dau pedwar pwynt I 5. O flaen Risga. Ac unwaith eto Risga ceisio am y cic uchel a ddyfn ond tro yma syth yn y ddwylo. O St Julian, o, edrych ar y cam. Dan Benny Riley. Parhau ddod rediad bwerus nawr gan Sam Sillock. O, Jacha. Will Moore. Draed gyflym. Ennill kick-offs hefyd. A bach o goriad na I St Julian. Ni'n mynd
mynd unwaith eto yn y ddwylo. O, Sam Sillock. Rhedeg yn bwerus. Tua 5 metr dros. O, Sinet Gais. Tu fas nawr I Lucas Gordon. A nhw'n cael digon. A Bale. Gael ei dal I fyny. Na, gam sefyll. Siawns arall I Sam Julian. Benny Riley der Bale yn ei ddwylo. Nôl yn y ddwylo o Lucas Gordon. A dan y pys mae o'n mynd. Bach o beth I St Julian. Newydd I hwyr. Josiad lwyddiannus. St Julian. Mantes I leihau I 12 bwynt. Dawn yr I hwyr. Ar y mantais. Yr I fawr I St Julian. Nôd yn ôl. Gawn ni weld. St Julian ar I cicio o'r 10 chwyth. Benny Riley nawr. Mynd yn ddyfn lle bydd y Bale yn bwnsio. A bydd yn bwnsio yn y ddwylo o Carter Thomas. Risga efo'r meddiant. O, amrediad bwerus nawr. Mynd I gael ei dal I fyny na ar eich ar mae o'n mynd. Oedden ni'n cam sefyll. Cam sefyll na gan St Julian e felly. Risga dal di meddiant ma. O, Jycha ar y gyflymder ar Wilgo. A bydd yn mynd I croesi llinell. A mynd o dan y bist. A yn siŵr Di selio'r buddugoliaeth I ysgol Risga. A dyna fo, y chwiban ola. Arcau 1. Ysgwr terfynol. Risga, 31. St Julian, 12.
cae 11 y tro yma. Siogi yn cyfathau bwyd y Llywafn, please. Oes modd i Ysgol Henry Richard, please neud eich ffordd i cael ei trio ffordd. Ysgol Henry Richard, to pitch number 3, please.
Archive 2, pitch number 2, calling cymoedd Hafod West Side. Archive 4, pitch number 4, calling Cigar New Talbot. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Ffeinal, cystadleuaeth rygbi tag blwyddyn 3-4 Cymys. Bydd gyda ni Tigana yn erbyn Melin Griffith a Kylie V. In the final competition, on pitch number 1, we have Tigana and Melin Griffith. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
5 and 6 rugby tag final on pitch number 1. Mae gennym Bro Morgannwg and erbyn Laura Morgannwg. Number good. Edge is close. Nice to go. Edge, edge. Edge again. Go, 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 go. Here we go, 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 go. Go strong. Yn ffeinal gyda'r rugby tag merched, which is the win. In the final, the year 5 and 6 girls rugby tag. A'r rhaid i ni, pick number 1, mae gennym Bro Morgannwg and erbyn Laura Morgannwg.
Gemau nesaf am 2023 bydd gemau Rugby WRU. The next games for 2023 will be the round 16 of the Boys' Cup. YGBG pitch number 1, British Transition. Harry Dye, pitch number 2, Cardiff High, Bedworth. Harry Hedwan, pitch number 4, Daiseg, Rada. Harry Quaid, pitch number 6, Romadano, Kuchida. Harry Saith, pitch number 7, Dyffryn Aman, Port Cawl. Harry Oy, pitch number 8, pitch number 9, Greenland, Whitchurch. Harry Lee, pitch number 10, Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd.
So ni'n treol ffocysu ar newly qualified y dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n gret achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn gret i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu. Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarnwyr newydd, bydd hwnna'n gret achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn gret i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.
it, Julian? I got any gloves. Mr. Ross, if you just want to put a spiral kick on the camera, then you just put it to a say. Let's go, Tom! Let's go! Top is our ball! Web, come to this side! Right, go, shift right, Tom, keep working! Yeah, she's just climbed over the gate, then what should George, just got to scan there. If there's no one that side, you can go. Push Tom out then. Go shape, line up defensive in. So next job now after kickoff, Ryan, great take before. Ryan, let's set. Well done, Tom. Two passes! Oh, you got to reload! Bryce, give you it! Go, Ryan! Oh, go right, go right! Two on one! Go right! Outside right! Go on right, go right! Good tackle. Sit in, George. Offload it. Have a look, Tom, come back this way. Left! Go, George! Go, George! Stay with him, Charlie! Stay with him! Better play!
Don't run through 4 people. Guys, punish it if we can. Game nesaf am gangen i bedwar, drwg y chwe glas y bechgyn. The next game is going to be the round 16 of the boys' league. As Kyrie Lee, pitch number 1, Colin Erwin, Mountain Ash. Kyrie Dye, pitch number 2, Bryn Owen, Roedden. Kyrie Pedwar, pitch number 4, Green Hill, Aberystwyth. Kyrie Quinn, pitch number 6, Rysga, Platmouth. Kyrie Sight, pitch number 7, St Albans, Roomont. Kyrie Wyth, pitch number 8, Gartholwg, Brocoseli. Kyrie Now, pitch number 9, Lewis-Pool, Crickhowell. Kyrie Dig, pitch number 10, and Gwyn, St Kennet. Go on, Ryan, back yourself, back yourself. And Rowan y chwech. Bwl y bechgyn, am 24. Good. Right, wait, look how narrow we are. Round 16 of the boys' ball game. Come back. Our time in the day, pitch number 11, Rotar, Cowbridge. Kyrie Kim, pitch number 5, Corpus Christi, Cyfarthfa. Kyrie Dictree, Charlie, get in pitch the number line. 13, It's walking.
That's my mum's glasses. No, what's it called? They're college, come on. You know your mum's glasses. No, they're my mum's college glasses. They They're were college, half come on. they left on the table, so I took them. Oh, Oh, wait, pass me real quick. College, come on. Wait, pass me. It's got No, pass me real quick. I'm not allowed more. Oh, no, keep them. MG. Let's go! It says MG on there. MG. Mine's dead. Oh, all they had in my glasses. He ain't got glasses, not me, pal. Come on, boys! Let's go, Colin! Come on, Camille! No, it's Colin Romero Aderwe. Yes, yes, Come on, Charlie! Colin Romero Aderwe! Colleague, come on, like, You can say that. What was that? Colin Community. Colleague,
nice if you didn't write. No, I didn't actually. I won it. I won it in the spin. Oh, they can hear you. No, like actually. I watched it earlier. No, they can't. Because Jackson and Alex texted me saying that they can hear us. That they could hear me and Ollie shouting. Oh, they can hear. I went on it earlier and checked over footage. Oh, they can hear when you shout. So when you Yeah, I do- think they can hear you when you shout. Like when you. Let's go, CCYD! Keep playing rugby like Yeah, that! come on, boys! Oh. Let's go! CCYD! Yeah, boys, get back! No, get back! Yeah, Ro. Oh, you're gonna come on and you're gonna score the winning try again. We're the winning try. Oh, sorry. Oh, Jackson, it was in the last 30 seconds. It was not the last 30 seconds. Shot in eyes! He's yours, Isaac, he's yours. Yes, eyes! Good, Max! Oh, it's Toby on his own! Oh, Ollie, I need the glasses to be the manager. No, I'm manager. I don't know. I'm the overall manager. Did we even take one? Aaron said he took one. Yeah, we did. I just didn't watch it. Yeah? Oh, let me have your glasses. No, that can't have yours. No, mine are black. Are you signing it? Do you reckon I sign it? I should sign it. Do you want me to sign it? Oh, I've actually got a good signature. Oh, should I sign it? I don't have a signature. My signature's my initials. Oh, Kian. Zachary just said if you sign it, it's going to go down in value. What's the score now? Ollie, the sign's bigger than you. Put it down. It's bigger than you. It's bigger than you. Good, Jen. You promised to get them back. To the end of the game. Oh, nice! Oh, Max, do it! Nice, Max! Nice! Good offload, Isaac! Lovely offload! Good night, Goran! Go, go, Come on! Yes! That's good, boy! Yes! Well done, Charlie! Good job! And Zachary, come on, Maybe he's right about the glasses. I made that we section. scored Now every time he said the glasses. Yeah. Oh, now we go on to win this, yeah? Who scored that, yeah? Conrad, I need the glasses he knows something we don't. Let's go, boys! Come on, boys! Lovely boys! Well done, Keep this Jen. up now! Well done, gents. Intensity up! The ref's offside. Go on, Ollie. Go on, gents. Go get something. Yeah. One time. You don't know who's going
And of course, one in the cup, YGBG, pitch number 1, College West, College Guard. And a plaque in the place at time now, pitch number 9, Cardiff and Bales, College of Pembroke.
taken Max off. They've taken Max off. Oh my god.
Wel, helo a chroeso nôl I gai un yma anghiau Poncana yng Nghaerdydd. Cystadleuaeth, y rown gynderfynol, y cwpan Merched blwyddyn 12 I 13 rhwng Coleg Gwent yn y coch a Coleg Sir Gar yn y coch a glas. Ac felly, Coleg Sir Gar I gicio ni, I ddechrau ni bant cicio o dde I chwyth yn syth yn y ddwylo o Coleg Gwent. Un o ffefrynnau'r cystadleuaeth ma. Ar ôl ennill y cystadleuaeth blwyddyn 12-13 yn 2022, 2023 a 2024. Ac am nhw yn ddod yn ymosod yn gyflym. Dyfarnwr. Wedi dyfarnu ei bod y bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. A felly ni nôl. Nôl am sgrym I Coleg Sir Gar. Sian sy'n rhif ddau nawr I rhoi bêl mewn I sgrym a mae'n sgrym glân. A dyma Coleg Sir Gar yn ymosod o'n am dacl enfawr na gan Sienna McCormack. A mae bêl wedi cael ei daclwyddi tuag at Angara Thomas ac a jaws y llinell. Mae Angara Thomas yn mynd. Cais gynnar I Coleg Gwent. Un o ffefrynnau cystadleuaeth ma. A maen nhw wedi cael ddechreuad dda ma nawr. Trosiad a flwyddiannus ac felly sgôr yn aros at 5-0 Coleg Gwent. A fel chi'n gweld yn y sgrin, Sienna McCormack oedd yn y dacl hi nath arwain at y gais, arwain at y daclwyddiad. Ac am cic ddyfn ac allan. A syth dyn ni'n mynd nôl at y linell yn y ffordd. Unwaith ar y tywydd braf, ond gwyntog. Mod e eithaf anodd, yn enwedig pan mae'r bêl yn mynd lan yn yr awyr. Anodd I ddelio gyda. Ond dyma'r bêl yn ddwylo Coleg Sir Gar, ddwylo dda gan yr rhif 12. Ar y linell am ddiffyn Coleg Gwent mor gaflym yn rhoi bwysau ar y mosod Coleg Sir Gar methu ffeindio wagle ar y funud a mae bêl wedi cwympo allan o dwylo Coleg Sir Gar ac nawr mae Megan Gas Thomas dan y postyn. Megan Thomas di ennill y cystadleuaeth ma 5 weithiau. Edrych ar ei chweched buddugoliaeth heddiw. Wel mae hi di sgorio cais yn barod I roi Coleg Gwent ar ei ffordd tuag at buddugoliaeth chweched amser. A felly ddim yn I mynd nawr Coleg Gwent I ddechrau ni cicio'r chwyth i'r dde. Cic byr yn syth yn y ddwylo o Coleg Sir Gar. Sut gallen nhw ymateb? Am dacl enfawr, daclau bwerus yn mynd I mewn am Coleg Gwent. Ac unwaith eto, mae bêl yn llac a wedi cael ei bigo I fyny gan Coleg Gwent. Ac am rediad bwerus na. Ond y bêl gael ei bwrw ymlaen nôl am y mantais. Sgrym I Coleg Gwent. O, drycha
Jacha ar y draed gan Seren Matthews. Ar dan neddi. Gais arall I Seren Matthews. Josiad llwyddiannus. Gyd fynd ar gais. Gam ddechreuad I gol y Gwent. Gall ddadlau. O, sy'n yn un disgwyl. A mae cic yn ddyfn. Sydd mas am tafliad I mewn. I Coleg Gwent yn hyderus. Gall nhw cael daclwyddiad ma. A chwilo am bedwerydd gais y gêm. Adam yn eita. Coleg Sigar yn gadw meddiant o'r tafliad na. Adam yn nhw yn barhau I ymosod. Coleg Sigar ceisio redig lawr yr asgell dde. Chwilio am y bolcha. Yn linell am ddiffyn Coleg Sigar. Ond datglwyddiad eto mewn safle gwych I Coleg Gwent. Ond dacl grif na gan Coleg Sigar ond dal ar ei draed yw Megan Gas Thomas. A mae Megan Thomas ar edeg o dan y beast am ei ail gais y gêm. Ei ffigenw Gas. Dyn ni'n gweld pam mae hi'n gael ei galw yn gas. Dwy gais. Rhediad gyflym. Rhedwr pwerus. A dyna chwiban am hanner amser ma ac ai un yng Nghaeau Poncana yng Nghaerdydd. Coleg Gwent, Efra Mantes. Mantais iachus iawn. Coleg Gwent 26. A Coleg Sigar ddim. Wel, dyma ni i'r ail hanner. Coleg Gwent ar y Mantais. Mantais iachus iawn. 26 I ddim. A dyma nhw I gicio ni o'r dde I chwith yn y coch ag di. Syth yn y ddwylo o Coleg Sigar. Mae nhw efo mynydd i'r ddingo yn yr ail hanner. A dyma Coleg Gwent yn ymosod. Da gyflymder unwaith eto. A mae'r bel yn llac nath ei gael ei bwrw ymlaen na. A ie, dyna'r dyfarnwr yn dweud.
Bale wedi cael ei bwrw ymlaen ac felly sgrym I goleg Sir Gar. Am sgrym gan Coleg Gwent I gael y daclwyddiad yma am hwnna efo'r ifau lawr ar y chwith ond mae'r bas yn rhy uchel a mae'n mynd mas o'r cae. Catrin Williams bron wedi gael ei gadw'n rhydd lawr yr asgell chwith ond y bas yn just rhy uchel mas o'r cae am tafliad mewn Goleg Sir Gar. A mae di daflu mewn yn glân. Bale nath gael y bwrw ymlaen na gan Coleg Sir Gar. Ac felly Bale yn nôl yn y ddwylo. Nôl yn y ddwylo o Goleg Gwent. Sgrym. Lexi Jones am roi Bale I mewn. Enillyr dan 16 am bwrdd tennis. Gallu chwarae rygbi a gallu chwarae bwrdd tennis. Athletr aml dylentog. Sgrym arbennig o dda gan Coleg Sir Gar. A na maen nhw efo siawns I ymosod ma. A mae Bale rhy bell ymlaen ond cic arbennig o dda. Ac am gasgliad. Gan rhif 14 Goleg Sir Gar. Aw, hynny siawns. Dal yn mewn I gae ar y funud. Ond dal ar y Bale am rhy hir. Ac felly mae Coleg Gwent moyn mynd yn gyflym. Dyma nhw ond unwaith eto. Bale yn rhy uchel I Catrin Williams. Ar yr asgell chwith ma. A siawns I Goleg Sir Gar. Ar y Bale mewn I sgrym. Yn safle dda. Sgrym glân gan Coleg Sir Gar yn methu gael y Bale I ddal yn ei ddwylo. Ac mae daclwyddiad ma gan Coleg Gwent a maen nhw efo'r ifau mas ar yr asgell dde. Sienna McCormack efo'i gyflymder dan y pist. Yw hynny'r gais I selio'r buddugoliaeth I Coleg Gwent a roi nhw mewn I rownd derfynol y cystadleuaeth Merched blwyddyn 2013. Trosiad llwyddiannus Coleg Gwent 35 Coleg Sir Gar ddim. Bones yn lwcus na I Coleg Sir Gar ac unwaith eto mae Bale yn ddwylo Coleg Gwent ond ddach nhw wedi tynnu'r Bale yn ôl am rhywbeth. Cael ei bwrw ymlaen na. Felly sgrym I Coleg Sir Gar. Newydd cael moment dda Coleg Sir Gar. Dyna be mae Coleg Gwent yn gallu wneud. Mae nhw'n ymosod at gyflymder ofnus a dyma nhw'n ymosod unwaith eto ac am droad gan Megan Thomas ac am bas a mae'n mynd I fod yn Sienna McCormack unwaith eto ar draws y llinell gais. Sienna McCormack ar dan yn yr ail hanner yma. A bydd yn Sienna McCormack efo'r trosiad. Ond trosiad aflwyddiannus
I gadw stwgwr at 78 I ddim. A dyma Sienna McCormack. Sgorio 2 gais heddi yn y gêm ma. Yn ôl I bant mewn eilydd I Coleg Gwent. Ond am berfformiad gan Sienna McCormack. O, cic arbennig o dda gan Coleg Gwent. Trych ar y bwer gan Anwen Ropke. O, trych a Grace Boyd. Redig trwy llinell am ddirffyn down y pist. Am gais. Josiad a flwyddiannus na gan Coleg Gwent. Felly, nôl at y llinell gan y ffordd. Anwen Rope I ddechrau ni ffwrdd. Dyma Coleg Sigar yn amdacl na gan Megan Thomas. Daclau pwerus trwy'r gêm. Gêm cyfforol iawn ma. Ewin siawns gan Coleg Sigar. Dyna'r ediad arbennig. A dyma hi'n mynd yr I-14 o Coleg Sigar. A dyna fomant nhw. Cais dan y pist. A mae Coleg Sigar efo'r pwyntiau ar y bwrs. Fel dyn nhw'n heiddi. Ac mae'r trosiad yn llwyddiannus. Ond dyna chwiban ola. Ac ai un. Sgwr terfynol. Coleg Gwent 43. Coleg Sigar 7. Helo, a chroeso nôl I Gaeau Poncana yma yng Nghaerdydd, lle da ni efo Bryn Teg yn erbyn Ysgol Bedwas. Yn y rownd chwarteri o'r cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 8. O ddeilad dda yn barod gan Ysgol Bedwas.
Bale di gael ei bwrw ymlaen ar ôl dacl enfawr o Bryn Teg. Ac yn barod Bryn Teg mewn safle wych gyda sgrym ma. Adam yn eithaf. Sgrym yn aclus yn ôl y dyfarnwr. A nawr, Bale. Gael ei rhoi mewn i'r sgrym. A mewn sgrym glân, sgrym dda gan Bryn Teg. Adam yn nhw'n ddod. Ceisio mynd lawr yr asgell dde. A mae Brandon Humphreys yn ffeindio'r gornel. Ac yn jaws y llinell gais. Ac mae'n ddechrau'r arbennig gan yr ysgol Bryn Teg o Ben y Bont. A Harvey Davies efo trosiad aflwyddiannus. Ac felly y sgôr yn aros. Ysgol Bryn Teg 5, Ysgol Bedwas ddim. Bryn Teg, tîm gryf yn y cystadleuaeth. Nhw ennill y cystadleuaeth y Bowlen Bercyn blwyddyn wyth yn 2022 a cystadleuaeth Cwpan Bercyn blwyddyn wyth yn 2024. So, rygbi yn Bryn Teg llawn tlysau yn enwedig yn y rygbi 7 bob ochr. Dyma'r Bale nawr. Dyma'n ni te. Bryn Teg yn ddechrau ni bant. A mae'n ddofn. A mae'n uchel. Ac mae yn y ddwylo o'r ysgol Bryn Teg. A drycha ar y camau gan Brandon Humphreys. A mae o mewn. Ail gais i Brandon Humphreys. Llawn sgiliau. Yn y meddwl pan chi'n gael gwallt morolau melyn fel Brandon Humphreys, mae rhaid cael y sgiliau. Ac mae Brandon Humphreys yn cael hynny yn sicr. 2 gais i Brandon Humphreys i ddechrau'r gêm ma. 10-0. A mae Bryn Teg efo mantais o 10 bwynt. Dim ond cwpl o munudau i mewn i'r gêm. Ac unwaith eto, Bryn Teg yn ymosod ac mewn safle dda. Taflu'r Bale i mewn. Ceisio chi deunu'r Bale i'r asgell chwith, ond y Bale di gael ei bwrw ymlaen. A bach o ryddhad i linell amddiffyn Ysgol Bedwas. Sgrym nawr gan Bedwas am yn glân. Sgrym ffysegol. A maen nhw'n mynd am y kick at chas. Ond y Bale bwnsio allan o'r cae. Nôl yn y ddwylo o Bryn Teg sy'n moyn cymryd y tafliad yn gyflym. Ond Bedwas nôl yn ei siap yn gyflym. Tafliad glân gan Bryn Teg a dyma nhw'n ddod unwaith eto. Mae Brandon Humphreys angen mynd ar ei hun o efdys neb lawr y dde. Ond oes dim problem. Dim ots da Brandon Humphreys. Oherwydd mae o'n gwybod. Mae efo'r gyflymder
i mynd ar ben ei hun. A Brandon Humphreys, tair gais iddo fe, tair gais i Fryntig. Trosiad llwyddiannus sy'n gweld Bryntig efo'r mantais o 17 pwynt. Gêm sy'n gweld nhw'n domineiddio mor belled y dîm o ben y bont. O, mae Bale yn llac, mae'n bownsio'n dal yn llaw o Bedwas yn unwaith eto mae'n llac. A dyma Bryntig yn ymosod unwaith eto. Dechrau pa mor effeithiol maen nhw yn gyda'r Bale yn y ddwylo. O, a ceisio mynd i Evan Mordecai. Ond y Bale wedi cael ei bwrw ymlaen gan Bedwas a Carden Melin. Dim be oedd Bedwas angen ar y munud. A dros y llinell, mae Bryntig yn mynd. Y tro yma, mae'n Lewis Trws. Lewis Trws, sgorio jyst cyn ar yr amser i Fryntig. Evan yn chwarae i Athletic Pen y Bont. Trosiad a flwyddiannus yn mynd mewn i hanner amser. O na, dyn ni efo un mwy siawns. Bale yn y ddwylo o Ysgol Bedwas. O, dyn ni'n bas da. Arediad da. O, ledrycha ar ei law. Drycha ar ei ddwylo. A drycha ar ei gyflymder i 17 o Bedwas. A dyma Bedwas ar y bwrdd. Cais gynta'r gêm dan y pist. Trosiad llwyddiannus, mynd i mewn i hanner amser. A y gaisau ni wedi rhoi bach o beth. Bach o beth i Ysgol Bedwas. Sgôr at hanner amser felly. Ysgol Bryntig 22. Ysgol Bedwas 7. A dyma ni felly, nôl am yr ail hanner. Bedwas yn y glas. I cicio chwythi'r dde. Syth yn y ddwylo o Ysgol Bryntig.
Kickoff I ysgol Bedwas. Bale gael ei bwrw ymlaen gan y dîm o Benebont. A dyma ni felly, siawns arall I Bedwas. Os maen nhw'n gallu sgorio cais ma, bydd yn greu'n gêm ddiddorol iawn. A dyma nhw'n ddod, ceisio chwilio am y wagle. Mas i'r asgell chwyth, a'n gallu ffeindio'r gornel. No, mae'r Bale yn llac yn ôl yn y ddwylo. O ysgol Bryn Teg, am ryddhad iddyn nhw. Ceisio chwarae mas yn gyflym, mae'r Bale yn llac. A wedi ei gasglu. Mae'r Bale yn mynd nôl am kickoff I ysgol Bryn Teg. A dyma nhw'n gallu ymosod. Gobeithio gael bach o ryddhad. Mae wedi fod yn spel dda nawr am ysgol Bedwas yn dyma Bryn Teg yn dod. Wastad yn edrych yn beryglus pan maen nhw'n dod yn ymosod. Ceisio lledaen i'r Bale mas i'r dde. Ond mae'r Bale yn llac. Ond dyma nhw'n dod eto. O! Am bas. Am dawns. Ac am bas. A dan y pist. Mae Theo Williams yn mynd. Chwaraewr dalentog iawn. Mae'n caru chwarae yn y tournament ma, caru rygbi saith bob ochr. A bydd yn caru gweld y cais yna yn ôl. A dyma Oliver Holman. Ni'n dechrau ni bant. Oliver Holman ath chwarae. Chwaraewr y cystadleuaeth. Nôl blwyddyn diwetha. Pan oedd yr blwyddyn 7. A drach ar y droed na gan chwaraewr Bryn Teg. Dyma Bryn Teg yn dod unwaith eto. O, mae Oliver Holman. Di wedi ffeindio wagle. Dal ar ei thraed. Bale yn llac ond bedi bigo I fyny. Ac trwy gap ma Brandon Humphreys yn ei fynd. Ac am gêm mae o'n gael. Brandon Humphreys. Pedwerydd gais y gêm iddo fe. Perfformiad arbennig o dda. Gan yr U15 o Bryn Teg. A fel canlyniad, mae o'n ddod bant. Fel eilydd, ond am perfformiad. Gwynt yn achosi Bale I mynd yn unlle yn yr awyr. Ond ail gyfle ma am gic. Ac unwaith eto y Gwynt yn chwarae I ran. Newid siap y Bale yn yr awyr. A mae Bedwas yn gallu ymosod ma'n gaflym. Pas arbennig o dda. O, nath y Bale mynd ymlaen. Ac felly, nôl yn y ddwylo o ysgol Bryn Teg. Scrum nawr. Theo Williams. Roi y Bale I mewn.
Scrum glân gan Bryn Teg. Edrych ar y bas, ond Bale di gael ei bwrw ymlaen a siawns i bedwas, ond methu cicio Bale lle oedd y moyn, ond dim i mynd nôl am y fantes. Scrum glân gan ysgol bedwas. Edrych ar ei 19 yn dawnsio. O, am bas, ond mae'r bas wedi mynd ymlaen unwaith eto. My name's Lewis Webb. Felly scrum arall i Bryn Teg. Julian's rhoi i Bale i mewn. Scrum glân. O, edrych ar y gyflymder. Mae'n Brandon Humphreys unwaith eto. Edrych mor byglis. Ba mae ar y Bale. O, am gam. Gan Lewis Power. O, edrych ar y ddwylo. Ddwylo arbennig am Bryn Teg. A camau arbennig. A Evan Mordecai. Newydd. Bwrw Bale ymlaen. O'n i'n meddwl na oedd y bron. Sgorio gais o'n bedwas cisio mosod. O tu ôl y llinell gais. Ond yna fe, ddim yn mynd nôl am y kickoff oherwydd dyna'r chwiban ola. Ar Cain. Ysgol Bryn Teg mewn i rown gynderfynol. O'r cystadleuaeth bechgyn blwyddyn wyth. Llongyfarchiadau Ysgol Bryn Teg. Ond peidiwch yn mynd yn yr le. Dyn ni efo rownd cwarteri arall nawr rhwng Gorllewin Monmouth a Ysgol Gyfun Bromyrddin. Peidiwch yn mynd yn yr le. O, edrych ar y tent ma. Coleg Gwent. Tent Coleg Gwent yn cael ei chwythu ar Cai 1. O'n i wedi ddweud mae'n ddiwrnod gwyntog a mae wedi fod yn gwyntog iawn trwy'r wythnos. Be sy'n mynd ymlaen ma? A mae'r tent y pa bell ma. Beth yn y byd sy'n mynd ymlaen? A dyna nhw, cerdded y pa bell. Oddi ar y cae. Gobeithio bydd e ddim yn ddod nôl am y gêm ar rhwng Gorllewin Monmouth a Ysgol Gyfun Bromyrddin. A dyma ni te. Gorllewin Monmouth ar Bale yn y ddwylo. Am y gêm rhwng Gorllewin Monmouth ac Ysgol Bromyrddin. Gorllewin Monmouth yn y crys di a glas. A Ysgol Bromyrddin yn y crisiau di. A dyma ni yn symud y Bale yn gyflym ma yw Gorllewin Monmouth. Ceisio chwilio am y wagle. Ond llinell am ddiffyn. Ysgol Bromyrddin, ond daclwyddiad na. Na, kick-off. Mynd nôl am ei Gorllewin Monmouth moyn cymryd yn gyflym.
Dyna maen nhw'n mynd. Cisio Lledain i'r bêl mas i'r chwyth. Waith arbennig o dda gan gorllewin Monmouth. Chwarae am yn Edgar. Yn aros am y bylchau i agor yn y linell am ddiffyn. A maen nhw bron di ffeindio un ar yr asgell dde. Tackle dda. Mae hi'n dal tu fewn ar cae adag glwyddiad gan ysgol Rowyrddin. A maen nhw mewn. Tiach ar y ymosodiad na. Mas o'n unlle. Yn erbyn rediad o chwarae ysgol Gyfun Bro Myrddin efo'r mantes gynnar Trosiad llwyddiannus a mae ysgol Bro Myrddin yn arwain 7-0. Bach o sioc i gorllewin Monmouth di gael y meddiant i gyd yn ystod y gêm o'r belled. Ond wedyn am y masodiad gyflym gan ysgol Bro Myrddin yn anfon sioc trwy'r dîm gorllewin Monmouth. Dyma ysgol Bro Myrddin. Cic uchel a ddwfn. A mae'n bwns dda i Bro Myrddin, ond na, yn mynd i mynd mas. Felly, gorllewin Monmouth. Moyn cymryd yn gyflym. Yn rhedeg yn syth tuag at y linell an y ffordd. Yn gael yr ifau i gefnogi fo. Do, mae nhw yn yr asgell chwyth. Drych ar yr ifau ma. Mae'n gallu cael y bas. Oedd e'n bach yn ddiaraf ddo. Gorllewin Monmouth dal efo'r meddiant ma. Ond y bêl di gael ei bwrw ymlaen. Just methu gael y bêl i sticio i ddwylo. Mor belled, maen nhw'n dod mor agos. Ond dyma lle ma gorllewin Monmouth angen fod yn ofalus. Yr ymosodiad gyflym gan Bro Myrddin. Sdim ots gan ysgol Bro Myrddin os yw'r bêl ddim yn ei ddwylo nhw. Oedd maen nhw'n gwybod pan mae'r bêl yn ddod yn ei ddwylo, gall nhw fod yn beryglus iawn. Dyma sgrym ma nawr, gael ei ailosod. Trydydd sgrym i ysgol Bro Myrddin. A Jycha ar y cam. A yw e gael y gyflymder i mynd dan y pist. Wrth gwrs bod e. Ac unwaith eto, fel o'n i'n dweud cyn y sgrym, dyw'r Bro Myrddin sdim ots ganddyn nhw os dyw'r bêl ddim yn ei ddwylo. Maen nhw'n gwybod pan bydd yr yn. Maen nhw'n gallu fod yn breglus a dyna be ni wedi weld na. Redwyr gyflym yn y tîm. Redwyr bwerus. Efo allu ffeindio'r wagle, ffeindio'r bylchau yn y linell amddiffyn gorllewin Monmouth. A mae Bro Myrddin dim mantais 14 i ddim. Gorllewin Monmouth am yn Edgar. Ceisio rhedeg lawr yr asgell de. Stein bylchau a datglwyddiad i ysgol Bro Myrddin. Ond datglwyddiad nôl na'r i gorllewin Monmouth. Dwylo dda i gadw meddiant.
Ceisio sydd ein i'r bel ar il asgau chwytha yn gael y gyflem derna, ond mae efo'r bas. Mae ddwylo dda. Hynny daclwyddiad i Ysgol Bro Myrddin, do. Daclwyddiad arall, a maen nhw'n mewn. Unwaith eto. Dan y pist. Trydydd gais i Ysgol Bro Myrddin. Dim efo llawer o feddiant Ysgol Bro Myrddin. Ond eto, trycha ba mor beryglus nhw'n gallu fod gar bel yn ei ddwylo. Mor effeithiol. Sdim angen hir. Mi ffeindio'r wagle. A dyna fo te. Chwiban yn fynd am hanner amser. Rhwng Ysgol Bro Myrddin a Ysgol Gorllewin Monmouth. Dyma ni te nôl am yr ail hanner, a bydd Gorllewin Monmouth yn y glas ydi ddechrau ni fant. Yn syth yn y ddwylo Ysgol Bro Myrddin. Yn gwybod maen nhw efo redwyr gryf yn y tîm. Pas hiac ond wedi ffeindio ei ffordd yn dwylo chwaraewr Bro Myrddin. Dan nhw'n ddod unwaith eto edrych ar y bwer. Barhau i fynd Ysgol Bro Myrddin. Jacha ar y bwer. A wy'n mynd i groesi llinell. Dwi'n meddwl mae'n byr. Do. Just yn byr. O, Bro Myrddin yn neud yn dda i gadw'r bêl. Bas chwym. Tu fas i'r asgell chwyth. A nhw'n gallu ffeindio'r gornel. Do, ma nhw'n gallu. Am ddechreuad i'r ail hanner i Bro Myrddin. A chi'n teimlo yn sicr bod y gais yna yn selio buddugoliaeth i Ysgol Bro Myrddin. Trosiad galed ma. Mae'n mynd i fod yn byr. Felly, sgôr yn aros. 26-0 i Bro Myrddin. Gwynt yn dal y bêl unwaith eto yn yr awyr. Gwynt i chwarae ran trwy'r dydd. Dyma Gorllewin Monmouth barau ddolan edrych am y dacl na gan Bro Myrddin. Gythio Gorllewin Monmouth yn ôl. Ond dyn nhw wedi ffeindio wagle lawr yr asgell dde. A dyma Gorllewin Monmouth yn ddod. Ond am dacl.
Y Bale dal I fod. A dyma gorllewin Monmouth. O, Pasgiac. Ond dal yn y ddwylo. Daclau gryf unwaith eto gan ysgol Bromyrddin. O, ac gam. Bron yna nawr ysgol gorllewin Monmouth. Maen nhw'n safle gwych nawr. A Jacha ar y linell am ddiffyn ysgol Bromyrddin. Ddim yn rhoi unrhyw amser I orllewin Monmouth yma. Ceisio ffein i'r wagle lawr yr asgell dde. Unwaith eto, gyflymder yn y llinell am ddiffyn ysgol Bromyrddin. I ddod yn ôl. Ac helpu ei tîm allan. Ran y gêm, dyw llawer ddim moyn chwarae. Ond mae pawb yn neud e. Yn y dîm ysgol Bromyrddin. Unwaith eto, Gorllewin Monmouth yn ceisio mynd lawr yr asgell dde. Sdim wagle. Bromyrddin yn ddigon gyflym I cair drws. O, edrych ar y bas na. Ceisio mynd yn ôl ar Bale. Di llithro mas o ddwylo. Nôl yn y ddwylo o ysgol Bromyrddin. O, mae Bale yn llac. A mae wedi gael ei dicio. Ond dim ond. Yn bell. Na, mas o cai. Dim llawer amser ar ôl yn y gêm. Gorllewin Monmouth gall cael unrhyw bwyntiau ar y bwrdd. Yn sicr, dyn nhw wedi cael mwyafrif o meddiant. A dyw meddiant ddim am ennill gemau. Mae gyd yn ddod lawr I ba mor effeithiol ydych chi gallu fod ar y Bale. Pa mor effeithiol ydych chi gallu ddefnyddio'r meddiant na. Ac er fod Gorllewin Monmouth wedi cael mwy, mae ysgol Bromyrddin wedi ddefnyddio y meddiant yn llawer mwy effeithiol. A dwi'n siŵr yma bydd nhw'n defnyddio fe yn effeithiol. Unwaith eto. Eithyn nhw geisio. Rhedeg lawr yr asgell dde. Ond y Bale yn llac. Ond dyma ni te eilyddion I orllewin Monmouth ma. Maen nhw wedi newid mwyafrif y dîm ma. Ac felly dyma ysgol Bromyrddin yn mynd. Oedd y Bale wedi cael ei bwrw ymlaen. Do. Scrum naw I Gorllewin Monmouth. Dîm newydd Gorllewin Monmouth. Gallwch chi ddadlau. Tua 5 neu 6 eilyddion na. Nhw'n wnaethon nhw wneud. Arbennig, scrum glân gan Gorllewin Monmouth. Ond y pas yn rhy bell o flaen. A mae Bale wedi cael ei gasglu dal yn y ddwylo o Gorllewin Monmouth. A mae wedi chwilio am y wagle. Ond unwaith eto am ddiffyn dda gan ysgol Bromyrddin. Sdim opsiynau am y bas. O'r Bale llithro trwy ddwylo Gorllewin Monmouth unwaith eto. O felly dyna fe y chwiban ola yn y gêm rhwng ysgol Bromyrddin a Gorllewin Monmouth. Y sgôr terfynol, ysgol Bromyrddin 26, ysgol Gorllewin Monmouth
ddim. Helo a chroeso nôl I Ngheuau Poncana yma yng Nghaerdydd. Dyma ni te, y rownd gyn-derfynol rhwng Ysgol Bryn Teg ac Ysgol Bro Morgannwg. Gêm enfawr i'r ddwy dîm. Pen y bont yn erbyn y bari. Bro Morgannwg. Da'r meddiant gynnar. O, ac edrych ar y gam na. A mae'n I ffwrdd lawr yr asgell dde. A mae'n gael y gyflymder. O, Jacha am y newid cyfeiriad. O, na oedd yn dda gan Ysgol Bro Morgannwg. Lle bydd y bounce. Nôl yn ddwylo Bro Morgannwg. O, ac am bas. Just pen Theo Williams. Ac yn y ddwylo o'r asgell o'r Bro Morgannwg. I sgorio gais gynnar iawn yn y gêm. Ac felly Ysgol Bro Morgannwg di efo'r mantes gynnar. Trosiad aflwyddiannus. Ac felly y sgôr yn aros. Ysgol Bro Morgannwg 5. Ysgol Bryn Teg 0.
Ysgol Bro Morgannwg I ddechrau ni bant unwaith eto. O, amgasgliad gan Theo Williams. Brandon Humphreys bron yn y ffordd, ond llygad ar y bêl gan Theo Williams. Ond dagleithiad gan Bro Morgannwg, a maen nhw'n I ffwrdd lawr yr asgell chwyth unwaith eto. A mae'n mynd I fod y sgellwr. Gyda'r ail gais na, dyw e ddim. Tafliad I Bryn Teg a mae'n cymryd e'n gyflym. Mae'n mynd nôl am y kickoff, dwi'n credu. Do, mynd nôl am y kickoff, dwi'n credu. Sa'n gwybod be amdani. Ond y bêl dar yn y ddwylo Bro Morgannwg a maen nhw efo siawns eto I ymosod. Ceisio mynd lawr yr asgell dde tro yma. Dacl da. Da'n yn mynd Bro Morgannwg, ond Jacha Brandon Humphreys y mas yn gyflym. O, bas bach yn uchel, ond dal yn y ddwylo o ysgol Bro Morgannwg. Dacl da unwaith eto gan Bryn Teg, ond Jacha ar y gam na. Gan ysgol Bro Morgannwg. Barhau I fynd am yn eddgar, ceisio lledeun i'r bêl mas i'r dde. Ceisio cico, ac am gicioeddiannus yn ffeinio'r ddwylo'r asgellwr. Ac am gais gan Bro Morgannwg. Canlyniad o'r gic. Un o'r ceisiau'r cystadleuaeth mor belled heddiw. Oedd hynny yn greadigol. Dechrau arbennig gan ysgol Bro Morgannwg ond trosiad anodd ma. Mae'n aflwyddiannus. Felly sgôr yn aros. Ysgol Bro Morgannwg 10. Ysgol Bryn Teg 0. Wel, mae'r tywydd yn braf. Gwyntog iawn fel, gach chi weld y flagiau just o flaen y stand, y seddi. Mae'r gic syth yn y ddwylo. O, a Jacha ar y gam gan Brandon Humphreys. Unwaith eto. Brandon Humphreys y dyn ar dan. Chwarae'r y gystadleuaeth mor belled, an fy marn I. Ac unwaith eto, mae'n sgorio gais. Wedi sgorio 4 gais yn y gêm diwetha yn y rown chwarteri. A mae efo gais yn barod yn y gêm yn y rown derfynol. Mae'n erbyn ysgol Bro Morgannwg. Trosiad llwyddiannus ac felly y mantais nawr ddim ond 3 bwynt a da ni gael gêm da ar un ddwylo ond Jacha ar y rediad gan ysgol Bro Morgannwg mor gyflym I ymosod hwy gyflym iawn a phwerus Jacha ar asgellwr mynd ond amddiffyn na gan ysgol Bryn Teg a daglwythiad. Ond dyma nhw'n ymosod unwaith eto. O, amdacl. Wedi darllen hynny'n dda. O, wedi camu mas o sialens na'n dda iawn. A mae efo gwagleu redig lawr yr asgell dde. Mae angen torri nôl. A dal gyda'r meddiant na'r ysgol Bryn Teg.
Basa, mas i'r dde. A ma nhw'n trwyddo. Unwaith eto. Ac y tro yma. Mae'n Evan Mordecai. Chwarae'r y tournament. Chwarae'r y cystadleuaeth blwyddyn diwetha. Fan oedd yn y blwyddyn 7. Ac wrth gwrs, mae o yn y rhediad o ennill chwarae'r y tournament unwaith eto. Gais arall i Evan Mordecai. Ac amser dda i sgorio'r ail gais i Ysgol Bryn Teg just cyn yn yr amser. O 10 bwynt i lawr. Un ar fod yn y flaen. 14-10. Am gwbl o funudau i Ysgol Bryn Teg. Ar ôl dechreuad araf. Da ni efo gêm ar un ddwylo. Peidiwch yn mynd yn yr ole. Oherwydd bydd yr ail hanner yma yn un arbennig. Gêm sy'n gallu mynd naill ffordd, dwi'n siŵr. Dwy dîm sy'n heiddi gyrraedd y rownd derfynol. Felly, dyna ni nôl nawr am yr ail hanner. A Bryn Teg sydd y meddiant. Gnedrych am y wagl lawr asgell dde. Ond mas y cae. Mae Theo Williams yn mynd. O na, kick-osp. Ac felly, Bryn Teg dal di meddiant. Ond arglwythiad na gan Bro Morganog. Y siawns iddyn nhw na gadw bach o feddiant a creu rhywbeth. O, ac am arglwythiad na gan Bryn Teg. O, chwilio am y wagle. Mae Evan Mordecai dan y beast. A trosiad llwyddiannus i Bryn Teg. 21-10. Evan Mordecai gyda'r ail gais y gêm. Penlin wedi strapo, ond yw hynny ddim yn stopio fe o gael gêm arbennig. 2 gais i Evan Mordecai. Bro Morganog mewn sioc ar ôl dechreuad gwych. Ond yn gweld nhw weld ei hun yn treulio 21-10. Dyma Bryn Teg yn ddod unwaith eto. Dwylo arbennig o dda ac ambas i ffeindio Evan Mordecai unwaith eto. Evan Mordecai, trydydd gais
i'r 13. O, on methu gic, methu trosiad fyna fan Mordecai. Unwaith eto yn rhoi ei nêm yn y het am chwaer y gystadleuaeth. Dwylo dda gan Bromorganog. O, gan Bas. O, fe'n gallu ffeindio'r asgell. O, no. Bron. Maen nhw'n dod unwaith eto. Gallu nhw ffeindio'r wagle yma. Bron a bod. Ond dal. Bale yn llac. A nôl yn ddwylo Bryn Teg. Ac Mantes i'r dîm o ben y bont. A dyma'r dyfarnwr yn mynd nôl am y Mantes. Asgym glan gan Bryn Teg, ond wedi ddiffyn yn dda gan ysgol Bromorganog. A mae Julian eich kickoff. Angen creu rhywbeth mas o'r ymwysodiad yma mae Bromorganog. A mae'n edrych fel bydden nhw'n gallu mynd mewn I gornel. Na, am dacl. Ond am bastad, am dacl dda eto. Gan Ymffrys, Siacha ar y bwer. Gan y linell am ddiffyn Bryn Teg ma. Yn ymladd am popeth. Sgrym naw I ysgol Bromorganog. Angen creu rhywbeth mas o sgrym ma. A nhw'n gallu bigo lan y bêl. Ma nhw'n gallu. Cys mynd lan o'r asgell chwyth. O nawr yn ceisio trio'r dde. Ma nhw efo'r rifau ma. O, ac wedi golli yng y bêl. Ac y bêl gael ei bwr ymlaen. Ac felly, meddiant nôl I Bryn Teg. Gwaith dda gan ysgol Bryn Teg. Sefyn mas o sgrym na. Gwaith arbennig na gan Bryn Teg I ennill y kickoff. Parhau I fynd. Maen nhw moyn mwy. Gach chi gweld. Yn y ffordd maen nhw'n geisio bas o'r bêl. Chwilio am y wagle. Gwaith arbennig o dda. O, ac am gic. Joe Humphreys. O, ac am dacl gryf. Ac Eddie ennill. Y gic-os ma Bromorganog. Chwilio am y wagle. Ond pas ymlaen oedden ni. Na. Dyfran nhw'n dweud nath y bêl mynd nôl.
A siawns ma I ysgol Bro Morgannwg. O, gyrif I gai na James Samuel. Methu credu. Wedi gallu dacl na bron. Di gyrraedd y dacl ond gai si ysgol Bro Morgannwg. Ond diwyn ydi hwyr. Siosiad aflwyddiannus a byr. A dyna fe te, gêm arbennig o dda. Gêm agos iawn. Rhwng ddwy dîm gryf. Ond, mae'n ysgol Bryn Teg sy'n gyrraedd y rownd derfynol o'r cypan bechgyn blwyddyn wyth. Sgwr derfynol a cae 1. Bryn Teg 26, ysgol Bro Morgannwg 15. Helo a chroeso nôl I cae 1 yma yng Ngheuau Pontcanna yng Nghaerdydd. Da ni'n cael y rownd derfynol o'r cystadleuaeth merched blwyddyn 2013 rhwng Coleg Gwent a Coleg Llandyfri. A dyma Coleg Llandyfri. Maen nhw I mewn yn syth ac am ddechreuad I Coleg Llandyfri. Coleg Llandyfri yn y gwyn a glas. Coleg Gwent yn y coch a di. Ac am ddechreuad I Coleg Llandyfri. Coleg Gwent yn rhoi gais I ffyrdd, ddim yn gweld hynny'n aml. Ond, da ni yn y rownd derfynol nawr.
A mae yna reswm bod y ddwy tîm yn y rownd efynol. Y dwy dîm orau. Dal yn y gystadleuaeth. Ond mae Coleg Llandyfri di wneud i ddechreuad well. 7 pwynt i'r Mantes. O, am dagloethiad, ond dal ar y bêl na, a mae bêl nôl yn y ddwylo o Goleg Llandyfri. Ceisio ddefnyddio ei bwer i frwydro yn erbyn y llinell amddiffyn Coleg Gwent. Ceisio Lledein i'r bêl, mas i'r asgell de. Bêl wedi mynd yn ôl, ac mae Mantes i Coleg Llandyfri. Bron yn daclwyddiad na gan Sarah Matthews o Goleg Gwent, ond dal yn y ddwylo o Goleg Llandyfri am nawr. Maen nhw'n ymosod yn ei nifer. Ac dyma sgoriau yr rhif 14. O, am dacl na gan Anwen Rope. Ond bas i'r rhif 8 o Llandyfri. Ac ni mewn i'r gornel. Mae Coleg Llandyfri yn mynd. Ail gais y gêm i Coleg Llandyfri. Dechreuad arbennig o dda. Coleg Gwent mewn sioc. Ond yn mynd i trosiad a flwyddiannus. Felly y sgôr yn aros 12-0 i Coleg Llandyfri. Bêl di gael ei bwrw mlaen gan Sienna McCormack. Ac unwaith eto bêl nôl yn y ddwylo o Goleg Llandyfri. Dyma sgrym wedi cymryd yn gyflym. A Jycha ar y gam gan yr rhif 15. Ond yn y ffynna gan Coleg Gwent. A nawr mae Bale yn ei ddwylo am y tro gyntaf gêm. Bale wedi mynd yn ôl. Dal yn ei ddwylo Coleg Gwent. A Jycha ar yr ediad gan Megan Thomas. Drwy postyn mae hi'n mynd. O, mae'r Bale di gael ei ddal i fyny. Am amddiffyn gan Coleg Llandyfri. Rhy hyderus oedd Megan Thomas na. Ac y Bale di gael ei ddal i fyny. Felly, sgrym i Coleg Gwent. Am siom. Ond mae'n ni'n sgrym glan. A nawr dyma Sienna McCormack. O, mynd croes i llinell. A dyma ne. Dyma fe. Dyna'r gais i Coleg Gwent. Ond trosiad sy'n dar o'r Boston. A trosiad aflwyddiannus gan Coleg Gwent. A wani yn moment enfawr. Ddim fel Sienna McCormack i golli trosiad yn wedig o safle na. Cic ddyfn. O, mae'n bwnsio. O, na'n ei ddwylo o Coleg Llandyfri am trwad. A maen nhw'n dal yn fynd. Llawn redwyr bwerus yn y tîm.
Gdein i'r bel i'r chwyth, maen nhw efo'r rifau. Nhw'n ceisio mynd lawr y canol, ac am bas. Maen nhw efo'r rifau, a dyna'r rif 15. Olan Dyfri dan y postyn. Am gais enfawr yn y gêm. $17 yw'r sgôr i Coleg Llandyfri. Just cyn hanner amser. Am foment enfawr yn y gêm. Coleg Llandyfri gyda'r mantes. 19, 5 i fyny. A hanner amser. Yn y rownd derfynol o cystadleuaeth merched blwyddyn 2013. A dyma ni nôl am yr ail hanner yma o rownd derfynol o cystadleuaeth. Rugby 7 boch ar yr Urdd, merched blwyddyn 2013. Tafliad i mewn gynnar i Coleg Gwent. Ceisio ffeindio wagle. Ond arglwyddiad gan Coleg Llandyfri a ma' nhw efo wagle lawr yr asgell de. Gais arall i Coleg Llandyfri. A ni'n siŵr dwi'n sicr ma' hynny sydd y gais i selio'r buddugoliaeth y gwpan i Coleg Llandyfri. $24 i 5, Josh Llwyddiannus. 26 nawr. Ydych chi'n meddwl? A bydd hynny'r gais. A fydd yn selio'r buddugoliaeth i Coleg Llandyfri. A bel yn bwnsio dros y ddwylo Megan Thomas. Ac felly, Coleg Llandyfri yn ffeindio ei hunain yn safle gwych unwaith eto. Ond arglwyddiad gan Coleg Gwent ma. Dwi'n mynd i ddod gyda McCormack am bas dda.
O, bas gwych arbennig. Dyma nhw i ddod lawr asgell dde, ond dacl arbennig unwaith eto gan Coleg Llandyfri. Ceisio mynd i asgell chwith ddim opsiwn i Tegan Bendel. O, mae hi'n mynd ar ei hunain. Mae hi dal i mewn. Ar y bêl dal yn fyw. Na. Ac felly kick-osp i Goleg Llandyfri. A mynd am y kick. Taflu'r glân gan Goleg Llandyfri. Tywydd mor braf ma. Mis Ebrill. Yng Nghaerdydd. Gwyntog, ond yn braf. Kick gan Coleg Gwent. Achos nhw'n mynd am y kick-osp, ond be sydd wedi digwydd ma? Tafliad nawr i Goleg Llandyfri. A kick-osp arall. A dyma Coleg Llandyfri yn ddod. Unwaith eto yn ymosod yn ei rifa. Ond kick-osp i Coleg Gwent am ddiffyn dda. Mae'n moyn cymryd ein gyflym. Dyma nhw'n ymosod yn mynd mas i'r asgell i Tegan Bendel yn methu dal y bêl. A mas o cae mae hi'n mynd. Cali Perry mewn efo'r bas oedd yn bach yn rhy uchel i Tegan Bendel. Scrum wedi troi. Felly amser i ailosod. Eilydd nawr gan Coleg Llandyfri am y cwpl o munudau ola. Mae'n ishwyr cwpan cystadleuaeth blwyddyn 2013 merched. Ond dyn nhw heb wedi elfen eto. Maen nhw moyn ymosod, moyn mynd am gais arall. Moyn rhoi mwy o bwyntiau ar y bwrdd. Ond y pas rhy bell ymlaen. Maen nhw dal efo'r bêl yn ei ddwylo. O, a dacl uchel na gan Coleg Gwent. Ond dal mae Coleg Llandyfri efo'r bêl. A'n bas i'r asgell dde. Ceisio mynd trwy canol unwaith eto. Ond eich deun i'r bêl mas i'r chwyth. A mae'n mynd i fod y gais arall i Goleg Llandyfri. Ac am ffordd i orffen y gêm. Am ffordd i orffen y cystadleuaeth i ysgol Llandyfri. Symudiad glân, symudiad arbennig.
Trosiad aflwyddiannus. Yn gais yna yn ddangos. Pa mor dda yw nhw fel tîm. Yn gweithio fel tîm. A felly, dyna fo. Y chwiban olaf. Ar cae 1. Coleg Llandyfri yn fuddigol. Ac yn ennill. Cwpan Cystadleuaeth Merched blwyddyn 2013. Llon gyfyrchiadau Coleg Llandyfri. Enillwyr Cystadleuaeth Merched blwyddyn 2013. Yma. Moncana yng Nghaerdydd.
Jacob ochr arall, Jacob ochr chwith. Cer, na ochr arall. Cer. Yes, Jacob, please. Helo, a chroeso nôl I Geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Diwrnod braf o'n gwyntog yn barod am y rownd derfynol y plat bechgyn blwyddyn 8 rhwng ysgol Gartholwg a ysgol Gafin Bryn Tawe. A syth mewn gyda'r daclau gryf. A felly tafliad i'n dechrau ni ffwrdd. Ysgol Gartholwg Gwronda yn erbyn Bryn Tawe o Abertawe. Bach o dyma ni te. Tafliad a bant â ni. Gêm ffysegol yn barod i'n siŵr. Dyma nhw'n mynd lawr y asgell chwith. O, am dacl gan yr rhif 14. A iawn i cadw meddiant nawr. O, am dacl. A mae'r Bill wedi mynd nôl. Dyna ni te, daclwyddiad. A maen nhw'n gallu ymosod nawr lawr y chwith. Ceisio mynd lawr y canol, ceisio ffeindi'r wagle. O, pas yn llac. A mae'n mynd i fod yn daclwyddiad arall na, ond rhwygiad da. Nôl yn y ddwylo. O, rhif 14. O, Gartholwg. A dan y pist mae o'n mynd. Dechreuad da gan ysgol Gartholwg. Trosiad llwyddiannus a 7-0 yw sgôr. Dechreuad arbennig gan ysgol Gartholwg. Symudiad ochr i ochr. 2 dagloethiad ac yna rhwygiad a ddi weld rhif 14 o Gartholwg rhedeg lan dan y bist. Back on the 10 please guys, back on the 10. Sut gall ysgol Bryn Tawe ymateb. A felly dyma ni te mynd ysgol Bryn Tawe.
Edrych ar y gyflymder gan yr rif 8 ac yn rhedeg fel sneb ar y cae. Wedi creu yn edrych yn hawdd ei fod ydy ddim. Trosiad aflwyddiannus ac felly y mantais dal i ysgol Gartholwg, ond gais arbennig o dda gan ysgol Bryntawe a maen nhw nôl yn y gêm. Da ni efo gêm agos iawn ar ein ddwylo unwaith eto. Ond pwa dim bydd y blat yn mynd i ar ddiwedd y gêm. Kickoff yn syth yn y ddwylo o ysgol Gartholwg. Safon y bel mas i'r chwyth. Na, mae'n rhif 17, check ar y gyflymder. Mae wedi colli dacl a mae'n mynd syth o dan y bist. Ac yr ail gais i ysgol Gartholwg. Trosiad llwyddiannus nawr i gyd fynd ar gais. A nawr Gartholwg efo mantais o 9 bwynt. Wedi fod yn gystadleuaeth agos ma. Na cystadleuaeth bechgyn blwyddyn wyth. Cymaint eto ni efo gêm agos ma. Ond mae ysgol Gartholwg efo mantais yn rhoi'r bel i ffwrdd. Nôl yn y ddwylo o ysgol Bryntawe. A dyma nhw'n ceisio mosod lawr yr asgell de. Bel yn siac yn wedi cael ei bigo i fyny nôl. A bas. Bas siac ac dyma Gartholwg nôl ar y bel. Ni'n grib yma nhw efo'r gyflymder. Arall i ffeindio'r bylchau. Ond y bel di gael ei bwrw mlaen. Ac felly nôl yn y ddwylo o ysgol Bryntawe. Os maen nhw gallu ddod o sgryma yn y glân. Am gam arbennig o dda, ond pas llac. Ond y bel di gael ei bwrw mlaen gan y chwarae Gartholwg. Felly bel nôl yn y ddwylo o ysgol Gartholwg a ysgol Bryntawe. Sgam glân gan ysgol Bryntawe. A dyn nhw'n ddod. Mae 17 wedi ffeindio'r wagle. Ond amddiffyn dda gan Gartholwg. A mantais yn mynd yr ochr o Gartholwg. Ac mae'r dyfarnwr yn chwythu chwiban am hanner amser. Gêm agos iawn dyn ni efo yn y rownd derfynol. Bechgyn blwyddyn wyth. Y plat. 9 bwynt yw'r mantais i Gartholwg. Maen nhw yn y blaen, 14-5. Da ni'n ddisgwyl gêm ardderchog, gêm agos iawn nawr yn yr ail hanner. Gêm all i mynd mewn unrhyw gyfeiriad.
Eli speel barod, please. Pawb yn barod, please yma. Eli. Dexter Dwfwn. Dexter Dwfwn. Mae'r gwynt gyda ti yn erbyn ti. Come on. Logan, pan gael y bounce off, please. Cer I ddale. Gonna Dex, nôl, nôl. A felly dyma ni nôl am yr hael hanner. Ac yn syth yn y ddwylo. Osgol Gartholwg yn y glas. Sig Bryntawe, sorry, mae'r hael yn. Mae'r hael di mynd yn isel. Dyma Bryntawe yn mynd. A dacl uchel. Bryntawe angen sgorio cais o rywle. Dyn nhw'n treulio gan 9 bwynt. Ffeindio waglan ar rhif 5 yn y ffordd o chwerir ei hun. A dyma'r rhif 8 wedi ffeindio'r bwlch. A Bryntawe yn ceisio mynd lawr y chwyth. A o'n gallu ffeindio'r gornel. A do mae o'n gallu. Croesi llinell a ysgol Bryn Teg nôl yn y gêm. Mae hynny'n enfawr. Yn trosiad galed ma. Ac yn byr. Ac felly Gartholwg dal efo'r mantes o 4 bwynt. Cic o Bryntawe syth yn y ddwylo Gartholwg gyda maen nhw'n ddod gyda gyflymder. Maen nhw'n ymosod yn gyflym a lawr asgell chwyth. A mae'r rhif 7 efo'r gyflymder. Ac yn croesi llinell. A gais enfawr i ysgol Gartholwg. A bydd hynny'r gais sy'n selio buddugoliaeth i ysgol Gartholwg. A bydd hynny yn creu Gartholwg yn ychwyr y cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 8 yn y cystadleuaeth rygbi 7 bob ochr i'r Urdd. Ac felly, dyma ni Gartholwg i ddechrau ni bant. Am ddiffyn gan ysgol Gartholwg. Mae'r momentum ar ochr y tîm yn y glas golau. A nawr, mae Gartholwg unwaith eto yn croesi llinell gais. A nawr, dalai hynny selio buddugoliaeth i ysgol Gartholwg. Trosiad llwyddiannus i gyd fynd gyda'r gais. A mae'n nawr 28 i 10 i Gartholwg. Momentum ar ei ochr. A nawr, maen nhw jes gallu mwynhau yn yr hael. O bêl di gollwng gan ysgol Bryntawe yn y glas dawyll. Ac yn rhoi kickoff i ffwrdd. Ac unwaith eto mae'r meddiant da ysgol Gartholwg. Ond y bêl di gael ei bwrw mlaen gan yr rhif 7.
Ond mae dyfarnwr yn chwarae Mountais. Nôl am y kickoff. Scrum nawr i ysgol Bryn Tawe. O, mae'r bêl yn llac ydi wedi mynd. Na, dal yn ei ddwylo o ysgol Bryn Tawe. Yn kick-off arall i ysgol Bryn Tawe. Scrum arall. Bach yn anhaglus. A felly scrum yn cael ei ailosod ma. Dyma scrum unwaith eto. A to ma mynd y ffordd o ysgol Gartholwg. A maen nhw'n ymosod lawr asgell chwith. Ond am dacl. Mas o'r cae. Mae Gartholwg yn mynd a mae o'n kick-off nawr i ysgol Bryn Tawe. Siawns ola gêm, fel chi'n credu. Geisio si deun i'r bêl lawr i'r asgell chwith. Ond am dacl gan yr isaith o Gartholwg. Bryn Tawe yn gadw'r bêl. Ond y bêl yn cael ei bwrw mlaen gan Bryn Tawe. Ond yno oedd ei siawns. Felly scrum arall i ysgol Gartholwg. A nhw gallu sgorio un mwy gais. I gapa gêm a tournament ardderchog. Unwaith eto mae scrum yn anhaglus ac yn troi. Bydd Gartholwg ddim yn meindio. Rhedeg lawr y gloc. Gawn ni weld scrum yn cael ei ailosod. A mae'n mynd y ffordd o ysgol Bryn Tawe tro yma. A mae Gartholwg yn cicio'r bêl mas o'r cae. A unwaith eto mae Gartholwg yn ennill y plat bechgyn blwyddyn wyth rygbi saith bobochor Urdd. Llongyfarchiadau ysgol Gartholwg. A gyson fach i ddathlu gan ysgol Gartholwg. Neis i weld y parch rhwng y ddwy ochr. Arbennig i weld y parch rhwng y ddwy ochr. Wrth gwrs bydd Bryn Tawe yn drist, ond nes i weld nhw dal i gwenu. Felly, dyna fo. Diwedd y gêm, llongyfarchiadau ysgol Bryn Tawe. Enillwyr y plat bechgyn blwyddyn wyth.
Helo a chryso I Geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Gêm ola'r diwrnod. Rownd derfynol o'r cwpan bechgyn blwyddyn wyth. Ysgol Bryn Teg o Ysgol Lan Taf. Ac yn barod, Ysgol Lan Taf yn ceisio mosod lawr asgell dde yn y gwyn yn erbyn y glas ag air o Ysgol Bryn Teg. Llawn dalent rhwng y ddwy ochr, ond dyma Ysgol Lan Taf yn gael y bwlch lawr yr asgell dde ac am bas. Ond am ddiffyn gan Ysgol Bryn Teg. Ac yn barod yr amddiffyn o Bryn Teg. Sefyll yn gryf fel dyn ni wedi gweld trwy'r cystadleuaeth. Ond ar un pryd, maen nhw'n hefyd gallu ymosod. Efo chwaraewyr grych ar ei ochr nhw. Dyn ni'n gweld, chymod, Brandon Humphreys, rif 15. Evan Mordecai, rif 13. Llawn dalent yn y tîm. A dyma Theo Williams. Evan Mordecai yn taflu fe mas i'r asgell. A dyma ni te, dyma lle mae Bryn Teg yn gallu fod yn beryglus. O, gan Eddie Majorant. Ond am ddiffyn dda gan Glan Taf, a mae Bryn Teg dal i ddod. Ond am ddiffyn Glan Taf yn sefyll yn gryf, ond dyma gic-osb nawr i Ysgol Bryn Teg. Mewn safle dda, Theo Williams yn ffeindio waglo hon am dacl. Ac yn taflu bil, mas i'r chwyth. A nawr mae Joe Humphreys yn mynd o dan y bist. Ac efo sgôr gynnar iawn i Ysgol Bryn Teg. Ond trosiad a flwyddiannus. Mynd o dan y bist. Ac felly mae'n aros. Bryn Teg 5, Ysgol Lan Taf ddim. Ond am ddechreuad i Ysgol Bryn Teg. Yn barod yn dangos ba mae nhw mor beryglus yn ymosod. Ni wedi gweld Theo Williams ar y bêl fyna. Wastad yn camu mewn y mas. Methu ddyfalu lle. Mae o am fynd gyda'r bêl. Ond amser Lan Taf i ddangos be maen nhw wedi wneud o. A maen nhw'n ymosod lawr asgell dde am bas dda iawn. Ond drych ar y gyflymder i Theo Williams. Ond drych ar gadw'r meddiant Ysgol Lan Taf. Ac mae basys yn ardderchog. Un o'r geisiau gorau'r ddiwrnod. Gwaith tîm gan Ysgol Lan Taf yn arbennig. Wastad yn ddangos opsiynau. Ac oedd y passes mor slick. Mor slick ei fod wedi croesi llinell gais. Ac gyda trosiad llwyddiannus. Mae Ysgol Lan Taf nawr efo'r mantais o 2 bwynt yn y blaen, 7-5. Am gic na i Lan Taf syth yn y ddwylo. Lewis Twws. Ond am ddiffyn dda unwaith eto gan Ysgol Lan Taf. A maen nhw mewn safle gwych. Scram dda gan Ysgol Bryn Teg. A maen nhw wedi cymryd y kick-off yn gyflym ma. Mewn a mas. Dyma Brandon Humphreys. Y Jos y llinell. Unwaith eto.
Mae'n y bachgen, Evan Mordecai. Yn croesi llinell gais. Methu stopio sgorio, mae Evan Mordecai. Ac am ymateb o Ysgol Bryn Teg. Syth o sgrym Ysgol Lantaf. Ac am osodiad mor gyflym. Ac wrth gwrs, bod Evan Mordecai yn sgorio gais. Chwaraewr y cystadleuaeth blwyddyn diwetha am blwyddyn 7. Ac unwaith eto, rhoi name yn y het. O am gicdaf yn syth yn y ddwylo i Ysgol Lantaf. Siwn sydd nhw i ymosod. Be maen nhw efo? Yes, cyn hanner amser yma. O, waith arbennig ma. Gan Ysgol Lantaf, mae Bale yn llac. Mae wedi pigo i fyny gan Ysgol Lantaf. Lar asgell dde, mae nhw'n ceisio i fynd. Cam i nôl mewn i ganol. Pas wych, lar i'r asgell chwyth. A maen nhw efo'r gyflymder i groesi llinell gais yn y gornel. Ac mae Ysgol Lantaf efo'r mantes unwaith eto. Trosiad anodd na. Tywydd braf, ond tywydd gwyntog hefyd. Trosiad aflwyddiannus. Ac felly, Ysgol Lantaf yn dal efo 2 bwynt mantais. Just cyn hanner amser. Gêm agos iawn, fel o'n i'n ddisgwyl yn hanner amser yma. Grownderfynol y cwpman. Wrth gwrs i fod yn gêm agos, 2 dîm. Mor beryglus yn ymosod, yn hefyd mor drefnus ac gweithio fel tîm pa maen nhw angen amddiffyn. Ac felly, peidiwch yn mynd yn ywle. Yr ail hanner ddal i ddod. Dyn ni dal efo 7 munud ar ôl. Yn y gêm, yn y rownderfynol arbennig ma. Peidiwch yn mynd yn ywle. A dyma ni te nôl mas am yr ail hanner. Ysgol Lantaf i gicio o'r dde i chwyth yn ei crysau gwyn. Ac yn cic da yn dyfn. Gymas i'r asgell. A nawr mae Brandon Humphreys yn gallu ddefnyddio ei goesau hir i redeg o dan y pist. Ac am ddechreuad i'r hanner gan Ysgol Bryn Teg. Brandon Humphreys. Wrth gwrs mae o wedi sgorio.
Wedi sgorio 4 gais mewn 1 gêm yn y rown chwarteri. Ond ni jyst wedi stopio yma oherwydd anaf I chwarae'r ysgol antaf. A mae josiad yn llwyddiannus. Josiad bwysig I ysgol Bryn Teg. Na, maen nhw efo mantes o 5 pwynt. Bydd Lantaf angen ymateb, ond ymateb yw be maen nhw wedi wneud trwy'r gêm mor belled. Felly, dyn ni'n barod I fynd. Just yn aros am anaf. Gan chwarae'r ysgol antaf. Ond nawr, dyn ni'n barod I fynd unwaith eto. Cic byr gan ysgol Bryn Teg, ond yn y ddwylo o Joe Humphreys. O, gan bas ffug gan Louis Power. Mae bêl dan yn y ddwylo ysgol Bryn Teg, Brandon Humphreys ma. Mas i'r chwyth I Theo Williams. Nôl I Brandon Humphreys. Mae ni wedi ffeindio'r wagle ac o dan y pys mae o'n mynd. A mae hynny'n gais enfawr I ysgol Bryn Teg. Am amser I sgorio. Am ffordd I ddilyn y fyny. Eich cais blaenorol. Ac yn trosiad llwyddiannus hefyd. Felly mantais o 12.9 I ysgol Bryn Teg. Mae Glantaf angen gais. A maen nhw angen cais yn gyflym. Yr amser yn rhedeg I ffwrdd o ysgol Antaf. A mae'r cic a casgliad yn aros yn y cae. Mae Glantaf angen symud yn gyflym yma. Os maen nhw eisiau ffordd nôl yn y gêm. Symudiad dda gan Lantaf a maen nhw efo rhyw fath o waglel ar yr asgell chwyth. Barhau I mynd, ddwylo dda. Dacl dda gan Brandon Humphreys. Methu ffeindio'r wagle ar y funud Glantaf. Llinell am ddiffyn Bryn Teg. Yn uchel iawn. Ac yn ennill cic gosb. Oedd hynny'r siawns I ysgol Lantaf. Wedi mynd. Ac yw hynny'n selio buddugoliaeth I ysgol Bryn Teg. Fel enillwyr y cwpan bechgyn blwyddyn wyth. Bydd y cais ma yn selio I buddugoliaeth. 29, 12 I ysgol Bryn Teg. Trosiad aflwyddiannus yma, ond gan y mantais o 17 pwynt. Bydd dim ots gan ysgol Bryn Teg. Ddim yn hir I fynd nawr.
Casgliad da gan ysgol y Glantaf. Ceisio mynd lawr yr asgell dde, a mae o efo'r gyflymder. Mae'n mynd i gyrllinell. A bydd yr yn cais i ysgol Glantaf. A chi'n credu bach yn rhy hwyr. A trosiad byr ac aflwyddiannus ac mae'r mantes yn aros o 12 bwynt i Ysgol Bryntig yn y blaen 29-17. Felly Ysgol Glantaf yn y gwyn i cicio'r dde i chwyth. Siawn sôl ar gêm. Môr effeithiol gyda'r bel yn ei ddwylo yw Ysgol Bryntig. Ac wedyn, dych chi efo chwyr wedyn i redeg trwy'r ynellau am ddiffen unrhyw dîm yn effeithiol. Kick-off fyna i Ysgol Bryntig, di ennill gan Lewis Trws. Dwylo dda gan Brandon Humphreys, a nawr mae Ashton Mlino yn through. Ashton Mlino trwyddo dan y pist i Ysgol Bryntig, a nawr gallen nhw mwynhau. Trosiad llwyddiannus gan yr ysgol o Ben y Bont. Hwyl yn y hael. Cic uchel iawn, ond casgliad da gan Ysgol Glantaf. O bel i gael ei bwrw ymlaen. Ond mae kick-off wedi mynd i Ysgol Glantaf, cam sefyll yn erbyn Bryntig. Ac am brediad gryf lawr yr asgell dde. Dyma Glantaf yn ddod unwaith eto. Dyma le maen nhw wedi sgorio i ail gais, i trydydd gais. Ddwylo dda mewn wagle mor dyn, a mae nhw wedi croesi llinell unwaith eto. A cais arall gan Glantaf. Mae nhw wedi heiddi hynny. A mi'n berfformiad yn y cystadleuaeth mor belled. A dyna fe, y chwiban olaf. Mae Bryntig yn ennill y cwpan. Bechgyn blwyddyn 8. Am gêm agos. Ond mae'r dîm o Ben y Bont yn fuddigol yn y diwedd. Gyda sgôr dyfynol o Bryntig 36, Ysgol Glantaf 22.
Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n treol ffocysu ar newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy o dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd, bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.